Tegeleme selle probleemiga. Nii, tere. Tere, ja oleme nüüd siis täna juba teist korda eetris, et vaevalt tund aega tagasi lõppes 138. vestlus, kus olid külas Kristiina Kivil ja Joonas Nahkor ja me rääkisime USA teoloogi David Bentley Harti selle aastal eesti keeles ilmunud raamatust Jumala kogemus. Ja nüüd toimub siukene kiire edistiku vahetus ja teemavahetus ja alustame võib-olla sellest üldse, et täna on meil stuudios viibijate keskmine vanus, jätame pulti välja, praegu on 29 aastat umbes. Siis, ja ma arvan, et meil on käinud saates alla 30-aastased inimesi. Aleksander Eeri oli kindlasti üks, kes oli, ja ma ei teagi, kas meil on. Väga palju alla 30-aastased meil käinud saates ei ole. Ja täna, nagu ma ütlesin, on meil siis keskmine vanus on alla 30. Mina võtan sealt, siis tuleb 85 plus 30. 15-16 oli, jah? Jah. 86 aastat, millest mina võtan 55 ära juba, nii et siis jääb teile niimoodi täpselt kahele ülejäänule jääb 15 pool. Nii et tere tulemast, Jan-Martin Metsla, tere tulemast, Ruuben Rahuaja, rõõm teid näha siis esimest korda tähenduse teijuhtide stuudios. Meil on siis 139. saade täna ja nagu me ütlesime, vahendame siin kõvasti helistiku. Tänase saate teemaks on meil siis legendaarne britis sürrealistliku komöödia trupp Monty Python, keda on nimetatud ka siis huumori Beatlesideks. Ja no läge, et mul on super hea meel, et ma olen nii ammu mõelnud, et kui Monty Python on minu jaoks isiklikult olnud nii noh, niivõrd oluline, ta on olnud minu jaoks ikkagi üks selle ilmasammastest, et see oli suur üllatus mulle. Ilmselt see tuli Janniga jutuks kõigepealt, eks ole, et ma sain teada, et sina üldse tead Monty Pythonit, sest praegusel ajal on, et ei teagi, mis omavanused enam, kes mida vaatab ja noh, tihti on omavanustega keeruline jutule saada ja ammugi siis veel, kes on inimestega, kes on siin kellega on põlvkond vahet. Ja, no tähendab, ma saan üldse selle ruubelt, sest üldse tahad, kas sa tead seda? Ja ma just tahtsin küsida, et kuidas te jõudsite selle, nii et aga hakkamegi siis võib-olla ruubenist pihta või? No mul oli see nii lihtne, et üks mu sõber ütleski, et on mingi selline film, sellise Monty Python and the Holy Grail. Siis ma ütlesin, et ta... See täispik film siis, eks? Jah, jah. Ja siis ütlesin, et ma ei ole kuulnud, et ütlesin, et see pidi teha ka hea. Ja vana, sinu vanune sõber või? Jah, no see oli, ma arvan, 3 aastat tagasi ehk isegi, või ilmselt rohkem isegi, aga siis ma mõtlesin, et okei, kuna mul oli filmi faas, et ma vaatasin täiega palju filme sellel ajal, siis ma mõtlesin, et ma vaatan, ja siis ma vaatasin nagu mingit videot, või mingit, ühes on googeldasin, ja vaatasin, et oho, et tundub mingi sõjafilm ole. Selline mulja võib vabalt tekida, see on rüütel, kes kaotab jalad ja käed. Jah, noh, ma nägin lihtsalt, et see oli mingi mõgad ja rüütlid ja siis... Ja siis, kui ma vaatasin, siis ma mõtlesin, et... Obuste pealt oli kõvasti kokku hoitud, ma mõletan. Jah. Ma mõtlesin, aga... Ja siis ma nagu hakkan seda vaatama, et asi see on. Et see... Ma mõtlesin, et... Ja siis, noh, ma olin võib-olla täpselt sellise vanusese, et ma nagu ei saanud eriti aru sellisest huumorist, vaata. Ja siis... Ja see oli nagu... Sellel ajal see oli nagu veits nagu vaadatamatu mulle. Ja siis... Ja ma kujutan ette, et see on ikkagi väga erinev sellega, mis tuleb muudest oludest. Ja siis läks äkki, ma arvan, mingi aasta mööda, võib-olla rohkem. Ja siis ma mingi sõbraga nagu vaatasin... Seda sama sõbraga siis? Ei, see oli mingi teine. Võibolla isegi Jan, ma ei ole kindel. Ei, vist ei olnud. Aga noh, aga siis ma nägin seda Netflixis. Nii? Ma mõtlesin, et oota, see oli see päris totter film. Ja siis ma nagu hakkasin vaatama ja siis ma mõtlesin, et okei, see on päris naljakas ikka. Et siis ma nagu ikkagi nagu keskendusin ja siis ma sain nagu palju rohkem aru ja see palju rohkem naelisin ja see oli siuke... hästi siuke sürr ja kõik oli siuke... Sürr on, jah. Gift film, kui ma saan esimest korda nagu tõeliselt... Sa räägid nüüd ikkagi sest Holy Grailist, või? Jah, jah, jah. Seda, mida sa esimest korda vaatsid, siis vaatsid üle. Jah. See sõjafilm.
jah , sõjafilm . Raevukas jänes on ka nagu sa oled näinud seda filmi , eks ole ? No, algusest lõpuni ? Ja ma tean , et no mul on siuksed pausid olnud , aga ma hiljuti vaatasin selle nagu otsast lõpuni onju . Ja alguses mul oli ka täiega see , et ma , noh , Ruuben näitas mulle seda ja siis minu meelest ma eriti , alguses , no see oli naljakas , aga siis ma eriti ei saanud sellest aru , aga siis , kui ma hakkasin vaatama , siis ma sain aru , et okei , kuna meie huumor on juba nii loll lihtsalt või nagu see täpselt siuke asi , et see peab olema mingi peenar , millele see tuleb muidu ta ei hakka külge üldse . Ja siis ma mõtlesingi seda , et kuna see on ikka , mul tuli ka , mul läks veits aega , et sellega nagu harjuda . Siis ma seda , et see on ikka päris naljakas ja siis me vaatasime , siis minu meelest me naersime suht palju . nii et ja siis Ruuben ütles ka , et no sellel on veel nagu sari ka , siis ma olin nagu oo , jaa , et ma arvasin , et neil on mingi ainult üks film , sest noh , see tundus mulle , et ilmselt ei ole , noh , tegid lihtsalt nalja , siis said mingi Netflixi . filmi on kolm , eks , kui ma nüüd õigesti mäletan . Vist , ma olen ainult Life of Brian . Ma olen näinud ainult seda Holy Graili , aga ma olen Life of Brian'it pole näinud või ? ei , aga ma tahtsin täiega seda vaadata . see on super , see on mul ma olen veits vaadanud seda . see oli see , mis oli kuskil Tuniisias või kuskil või ? no Tuneesianas filmisid selle , aga see toimub ikkagi juudav , see on kristluse lugu , aga teise , noh , nagu neile kõik asjad on nihkes . Ja no ma midagi vaatasin , mulle see Holy Grail meeldis rohkem ikkagi . Ma vist isegi vaadanud seda lõpuni , seda Life of Brian . Aga ma ei ole kindel . Ja siis on Meaning of Life , eks ? seda ma kindlasti pole näinud . ja seda , kui ma olen ainult seda täispikkadest filmidest pluss siis nii , aga soovime , segasin sulle vahele , nii räägi . Ja siis põhimõtteliselt ma arvasingi , et see on ainult niisugune mingi grupp inimesi , kes teevad mingi lolli , näiteks nagu mingi 12. klassi õpilased teevad mingi lolli filmi , mingi YouTube'i paned üles ja siis kuidagi said niimoodi kuulsaks . aga siis nii see enam-vähem oli ka . nojah , aga siis ma sain aru , et nende nagu see , ma olen nii õnnelik sellepärast , et see on nii nagu loll ja siis , aga ma ei arvanud , et nii palju inimesed nagu naudivad seda . ja see oli tegelikult täiega nagu äge näha , et neil oli mingi eraldi mingi sari ja siis neil on filmid ja siis see on täiega äge tegelikult . Okei , aga kas tuleb meelde nüüd , no mina võin isegi no mul on , ega mul oli täpselt samamoodi alguses , et ega kurat ei saa ju aru , mis üldse toimub . et noh , täitsa no ikkagi väga segane lugu , eks . ja siis kusagilt hakkas nagu hargnema , et noh , punkt üks muidugi , seal peab ikka keel olema suhteliselt hea , et nad ju mängivad palju keelega , aga teinekord ei mängi jälle üldse , eks . et on puhas situatsioonikoomika , et kas on mingid esimesed ja eks neil ju kõik filmid koosnevad ikkagi ka ju sellistest sketšidest . et see on see peenar , kust nad tulevad . et kas on mingid esimesed naljad meeles , mis niimoodi hakkasid , et vau , et no üks asi jah , et film tervikuna , aga noh , seal filmis tavaliselt ikka on mingi asi , mis nagu niimoodi tõmbab tähelepanu . No, see tuleb meelde või ? mul nagu esimene kord , kui ma nagu vaatasin seda Holy Graili , esimene kord , kui ma mõtlesin , et see on päris hea ikka , oli siis , kui oli see ma ei mäleta , mis see olukord seal oli või kuidas see , aga oli see mingi kindlus , mis see Prantsuse oli ja siis järsku tuleb mingi looma , kõik tuleb üle selle müüa . Nad loobivad mingite kitselaipadega ja no mingi täiesti mingi lambised asjad , aga see oli nagu noh , see oli esimene , noh , see oligi see esimene kord , kui ma nagu tegelikult vaatasin ja see oli nagu nii haige . see on üks koht , kus see alt keegi , kes ma ei tea , kas see piirajates seal kiidas selle John Cleese'i poole , is there anyone else we could talk to ? John Cleese ei olnud väga kooperatiivne seal selles mõttes . aga see kindluse piiramise stseen jah . sul tuli , kas sul tuli mingi katapult ka üle ? ja ma just tahtsin öelda , et kas sellega vist lõppes see asi yeah. ? jah , see kuidagi ju lõpevad kõik sketšid neil niimoodi mingi aga kas see oli see ka , et nad viisid mingisuguse asja , see on nagu see mingi Trooja hobuse kas neil mingi jänest või midagi sinna nagu Trooja hobuse järsku oligi võibolla , ma ei ole ammu näinud , minu meelest seal tuleb midagi jah , tõenäoliselt küll . Jänes minu meelest visati tagasi või midagi . Jänes tuli üle tagasi jah . jah , vot kurat , vist oligi nii jah . ja vot ma ei mäleta täpselt enam , ma mäletan , et see John Cleese midagi seal praalis selle prantsuskeelse aktsendiga ja Your mother was a hamster oli mingi siukene tekst käis sealt läbi jah . aga palju teil on nüüd pistmist , palju te Lendavat tsirkust olete vaadanud ? ma saan aru , et filme sina ei ole rohkem vaadanud kui seda Holy Graili . no ma vaatasin Life of Brian'it ka veits . Holy Grail on vist viimane , kui ma õigesti mäletan  ma ei olegi , no igatahes ma olen minu meelest oli selles järjekorras Meaning of Life , Life of Brian ja Holy Grail , aga noh , ma ei jõudnudki üle vaadata .
või no ma olen seda sarja vaadanud nii palju , et noh , ma YouTube'is siis või kus sa vaatad ? ei , Netflixist . aa , Netflixis muidugi . jaa , jaa , siis noh , see oli , ma arvan , see oli umbes aasta aega tagasi , kui ma hakkasin seda vaatama ja siis ma arvan , ma jõudsin umbes mingi kas seal on neli aega või ? Kurat , kas on neli või viis , nad alustasid 1969 , lõpetasid 1974 , nii et ma arvan , et see on viis hooaega . No igatahes ma minu arust ma jõudsin äkki kas siis eelviimaseni , ehk siis kas sa oled 5. oktoober 1969 , kui nad olid esimest korda eetris ? jah , no siis mul oli suht see , et see võib , neid veis nagu tüdines ära , et ma mäletan , et mul oli üks episood , mis mulle hullult meeldis , oli see , kus oli mingi loomapood või ma ei tea , kas see oli loomapood või oli sipelgapood . Ma just vaatasin seda , see on , ma vaatasin seda ära uuesti , see oli nii hea . aga räägi , mul ei tule ette praegu . See on vist kuidagi niimoodi , et on mingi vend , kes tuleb , siis ma ei tea , kumb see oli , kas sipelga või loomapood . ei , see oli nagu minu meelest nagu suur korter või midagi . ja siis , või siuke mingi , ka mingi ärimaja ja siis seal oli eraldi , seal näitas ka seda , mis korrusel on nagu , mis mingi asutus , ja siis seal tulid järjest mingi lollid , mingi need kas see on üsna seal lõpust järsku , viimastest hooaegadest järsku ? aa , ei tähendab , üks vist on küll . on ju , jah . kuna ma tean , et seal oli kaks mingi sipelgosa , et üks oli mingi lõpus ja siis üks oli mingi üks esimeses . kusjuures mul ei tulegi see ette praegu . ja siis minu arust Netflixis oli minu arust see , et see miskipärast alustas viimasest hooajast ja siis läks tagasi nagu esimese juurde . nii et me alustasime . luba mulle seda , see on vist viimane . aga no ühesõnaga , see oli kuidagi see , et mingi vend tuli sinna sipelgaid ostma . ja siis ta ostis mingi karbi täie vist äkki ja siis ostis ta minu meelest talle andi nagu suur kast ette . ei ta nagu küsid , mis suurust sa tahad , kusjuures huvitav on , et mulle tuleb see ette . räägi nii . et ta põhimõtteliselt , ta läks poodi , onju . ja siis siis küsid , tahad mis suurust sipelgaid tahad , tahad mingi medium . ja siis Medium sipelgas või ? päris hea algus või ? ja siis vaata see nagu teine tüüp , kes oli seal leti ääres , ta läks nagu otsima medium siuke mingi klassik seal mingi aga kes seal mängivad , mäletad ka või ? Kliis ja Peenin jälle minu arust Aidel oli selle leti taga vist okay. ja no igatahes ja siis mingi ja siis ta otsis , ta leidis onju , ja siis ta hakkas järjest sealt võtma või nagu näitas , et no siuke tüüp , näe vaatame kuidas mingi ja siis see oli nii hästi tehtud ka , siis noh nagu kui need sipelgad on nii väiksed , siis nad mingi lihtsalt ei olnud tegelikult sipelgad , vaata . ja siis , aga see oli nii hästi tehtud . ja siis ta võttis mingi suure karbi ja siis ta , okei , ma ostan selle ära . siis ta võttis suure karbi , pani siia mingi asju juurde , sipelgi sisemaks siis mingi ülivähe , aga ta pani mingi raamatu sinna juurde , siis võttis mingi linnupuuri pani sinna juurde . ei , seal oli üks , no see oli igasugused korralik Brežnevi rohkem . igasugused mingi triki asjad ka nagu mingi ja kiik oli ja mingi hamstrise ratta  mingi yeah. see oli neljas hooaeg mu meelest , kuna ma just vaatasin seda ja siis ta pani suur karp ja siis ta pani kõik asjad sisse ja siis mingi tahad mingi handle with care , et mingi sipelgas on seal ees põhimõtteliselt ja siis aga ta võttis selle sipelga , siis oli nagu viskas niimoodi kasti selle ja see oli ja see on nii hea lihtsalt . Huvitav jah , ma omast arust olen ma nad ikkagi kõik mitu korda läbi vaadanud , aga see ei tule mulle isegi ette . aga minu arust seal oli lõpus ka see , et ta läks vist koju ja siis tal oli seal ka mingi loomaaed seal . tal oli mingi tiiger ja siis minu meelest tal oli mingi ja keegi tuli mingi otsima teda . seal oli mingi see Michael Ellis siin oli ka vaata , et keegi oli mingi mingi põhimõtteliselt , kui ta esimest korda läks sinna nagu leti äärde , siis oli et talle tuli vastu , tehti mingi nalja seal ja siis oli nagu vabandust , ma arvasin , et te olete keegi teine . ja siis tuli et kes , siis tuli et te ei tea teda , siis tuli et mingi Michael Ellis . siis tuli et kes on mingi Michael Ellis , ei tea onju . ja siis mingi terve nagu episoodi vältel käis mingi Michael Ellis , et see tüüp nagu igal pool kuulis ta nime , aga ta ei teadnud , kes ta on või nagu , et kunagi ei tulnud see välja . väga nende moodi küll ja siis ma kujutan ette , kuidas see käis . ja siis oligi see , et ta läks koju , siis tal oli minu meelest ema seal või midagi , kes toitis neid , ta pärast sai mingi tiigri käest halvata lihtsalt , sest ta läks toitma teda . ja siis seal rääkiski teda , et kuidas see Michael Ellis oli ka ja tuleb tema juurde , et nagu oot kes , siis ta et mingi mees oli onju ja siis orangutan läks uksele vastu , hirmutas ta ära mingi siuke asi . aga see on mingi pikem siis joru , eks ole , see kõlab nagu mingi kümne , vahel neil on sellised pikad sketšid . see kõlab nagu üks nendest , sest mõned on ju hästi lühikesed no. . ja see oli siuke , noh see kogu , kuidas ta jõudis koju ja see oligi kogu . see võib ikka , kõlab nagu mingi 10 minutit , noh võib-olla nii pikk ei olnud , eks , aga okei . ei saanud teha , vaatasid koos sipelgaga telekat , neil oli mingi mitu telekat . Siis pärast tuli veel välja , see ema oli , et osta palun üks mingi televiisor juurde , et kui sa välja lähed . ja siis ta näitas , ta vist sõitis rattaga või midagi .
siis ta läks sealt nagu majast välja , siis näitas , kuidas mingi inimesed transpordivad nagu kaubikust mingi 10 telekat veel juurde , siis terve aed on mingi telekaid täis . aga oota , kes seal kahekesi mängisid , Idol ja Gliss või ? Minu arust oli need kaks põhivenda olid Idol ja Gliss vist jah . Teised olid ka , see pisik ka seal siis või olidki need kahe peal ? Minu arust see Paulin oli ka vist leti taga , jah , oli ka leti taga vist . Jah , sest minu meelest , kui ma nüüd õigesti mäletan , oota , kuidas see oli ? kas oli Chapman ja Gliss kirjutasid kindlasti nende see , ma ei tea , kui palju te selle köögitagusega olete kursis , aga nad töötasid , neil oli ka ikka kõva pinge oli peal , nad tegutsesid nad olid nädalas korra eetris , eks . ja see materjali tootmine käis käigu pealt , et Gliss ja Chapman töötasid koos , kirjutasid . Ma vist midagi lugesin selle kohta , et kas see oli umbes see , et Gliss nagu tegelikult kirjutas kõik ja siis Chapman vahepeal ütles , et no kuskil seda ma ei tea jah , kes , ju nad ikkagi seal vastastikku põrgatasid seda asja . või vähemalt see , mis ma kuulsin , oli see , et Gliss nagu põhimõtteliselt enam-vähem kirjutas kõik nagu ära ja siis vahepeal , noh , Chapman enamasti suitsetas enda piipu või midagi ja siis vahepeal ütles mingi ülihea idee , mis võib-olla jah , ega noh , ma ei kes seda enam kinni võtab , eks , et ja. aga jah , et Gliss ja Chapman olid Cambridge'ist , Jones oli kindlasti Oxfordist ja Palin ise ka , sest nad Jones ja Palin töötasid baaris . ja minu arust Idol oli siis , kes , Idol oli ka Cambridge'ist , kes siis kirjutas üksi . aga jah , ja no ikkagi see näitleja meisterlikkus , millega nad selle asja ikkagi ellu viivad , see on no täiesti ja nad kuidagi , seal oli kuidagi lolli momendina no. selle nad nagu näitlevad nii hästi , nad mängivad ise nagu lolli , onju . see on erakordne ja siis see... siis mul on tulnud nagu täiega inspiratsiooni sellest ka või noh , tähendab , kuna ma enne ka ütlesin , et meil on Rubiniga , me teeme kogu aeg nagu mingeid siukseid ka lolle nalju ja värki ja siis mul on ka tulnud nagu , mulle meeldib hästi palju näidelda ja siis tavaliselt , kui ma nagu näitlen , siis nagu ma olen ülipalju inspiratsiooni saanud nagu Monty Pythonist , sellepärast et nad näitlevad seda nagu lolli olukorda nii hästi ja siis ma mõtlen ka seda , et ma mängin ka nagu lolli ja nagu ülilollist , aga nagu hästi ja siis ma ei tea , ja see on lihtsalt , see näitlemine on täiega , mulle täiega meeldib see . ma mäletan , ma nägin 1995. aasta suvel ma tõenäoliselt , ma nagu sain aru sellest peenrast , kust pealt nad tulevad , ma nägin mingis Cambridge'i mingis kolledžis tudengite , no mis nad olid seal 20+ seal , mängis see tudengiteater , mängis Cyrano de Bergeraci ja noh , see ütleme , see meisterlikkus ka , millega noh , ütleme sellised 20-aastased selle asja maha mängisid , see oli täiesti , no see oli rabav tol hetkel jah , ja noh , et see on see , et see on see peenar , millelt see kõik on siis välja kasvanud , et palju teil koolis , kas teil koolis on mingi kooliteater või midagi sellist ka toimub praegu ? me oleme teinud vist põhiliselt ainult jõuludel mingi noh , mingid näidendid , mis noh , ei pea isegi olema mingisugune mingi nagu niisugune näidendi raames , see võib olla ükskõik mis mingi laul , aga see on siis mingi tunni raames või sellist kooli eraldi sellist näitetruppi teil ei ole ? No, seda vist ei ole , jah . või no nüüd noh , koroona pärast noh , ei ole enam tükk aega olnud , aga vähemalt vist äkki 2 aastat tagasi viimati oli niisugune noh , et oligi , et oli mingisugune , ma arvan , et mingi noh , kuna me olime äkki 6-ndas , minu arust olime vist 6-ndas . nii , oota , räägi . või ei , isegi , jaa , ei , 7-ndas . ja siis noh , olid igasugused , noh , ma arvan , et äkki mingi kuni 9-ndani ja mingi äkki 6-s ka . ja siis noh , iga klass nagu tegi enda mingisuguse etenduse , olgu see siis mingi laul või näidend , on ju , siis esitasid seda nii-öelda nendele kõigile teistele . noh , ma mäletan , me tegime see aasta nagu Kevadet järgi . mina olin lible isegi . sa mängisid ka midagi või ? Ei , ma vist ei teinud midagi . ei , te kindlasti tegite midagi . meil lihtsalt oli mingi flöödi mingi mäng . Te ei ole , kas te olete paralleelis või ? nii et ma ei tea , minu meelest ma eriti midagi sellist ei mäleta , ma tean lihtsalt , et meil oli just muusikas ja me pidime mingi jõuluetteaste tegema ja siis seal veits oli mingi näitlemist vaja . nii et , aga ma ei tea , ma olen mõelnud täiega , et mingi näiteringi minna või nii . et ma tean , et kui ma olin väiksem ka , siis ma tean , et mul mingi üks klassiõde käis näiteringis ja siis ta iga kord nagu läks ja ma mõtlesin , et äkki peaks ka minema proovima . mitu aastat tagasi see võis olla siis ? see ilmselt oli ka mingi 6-ndas või millalgi . ja , jah , ma ei tea
tahaks täiega ka mingi kuskil mingi klubisse minna ja siis mingi näidelda lihtsalt seal. Täiesti mingi näiteks kahekesi lähme sinna ja siis mingi lähme lavale ja näitleme täiesti. Uks on täna juba irvakele tehtud. Ja ma nagu näitlemine on üks, aga ma tahaks täiega teha nagu siuke umbes nii nagu nemad Monty Python tegi ja nagu lihtsalt hakata filmima ja hakata lihtsalt lällama. Ja põhimõtteliselt lihtsalt vaadata, kuhu see läheb, et kuigi me pole eriti nagu aega praegu, aga see on üks, mis ma olen alati nagu veits tahtnud teha, et lihtsalt vaadata, kuhu see läheb. Et näiteks tujurikkuja oli ka midagi, mis ma olen nagu hullult mõelnud. Ja võt tujurikkuja just nimelt, tujurikkuja minu mõelest oma parimatel, ja ikka ka Crazy Raadio on ikkagi oma parimatel hetkedel on ta ikkagi, Veris Monty Pythonile on seal paremad asjad. See kass apteegis näiteks. See tuleb meelda väga tujurikkuja. Et jah, noh, see tujurikkuja Crazy Raadio, ma alati mõelnud, et kui mul oleks võimalus midagi sellist teha, ma kindlasti teeks. Ja. Sest tundub, see on nagu hästi asja, mis mulle meeldib. Et ühesõnaga, jah, et see kõik on nii nagu lahe minu arust ja see huumor, mis seal on. Ja ühesõnaga, jah, see on kõige hästi lahe. Sest oota, nüüd mul tuleb meelda, et meil oli ju Avandi käis, mis number saada see võis olla, kui Avandi käis Ingomariga. Ja oli ka täpselt, just oligi naljast. Vist. Mis kordi nimi oli? Kolme ukse lood vist või? Mäleta, see pärast saab ära vaadata. Aha, aga no ütleme niimoodi, et Monty Pythonist aru saada, selleks peab ikkagi olema ju, no veel kord, sketsi on seal mitmesuguseid ja kõik ei nõua keele, erilist keele oskust, aga suur osa ikkagi nõuab ja mõned on lausa neil keele peal üles ehitatud. Sellest ma järeldan, et peab ikka ingliskeel peab olema päris hästi käpas, et kuidas räägime sellest natuke, et kus keele olete üles noppinud ja mida veel vaatate. Ja... Ma arvan, mul tuli see suht nagu naturaalselt. Praegu on kõik see, võibolla nüüd YouTube ei ole nii suur, aga siis oli, et ma kuidagi lihtsalt kuuldes nagu veits, nagu võitsin selle nagu üles. Kui meil juba kooli tuli, siis ma nagu, mul ei ole kunagi olnud see, et inglise keel on raske või et inglise keel on alati olnud, et see on selline lihtne alati olnud, et see ilmselt ongi sellepärast, et ma olen seda nii palju kuulnud igalt poolt ja ma olen mingi videoid vaadanud, et ma arvan, et järgmine, nüüd meist paar aastat nooremad, neil on seda veel rohkem, sest neil on nagu rohkem seda, igalt poolt tuleb seda inglise keelt, et meil oli võibolla ainult mingi filmid ja võibolla YouTube. Ma tean, ma vaatasin lastes saati, kui ma sain oma mingi esimese telefoni äkki. No siis ma olin nagu täiega sõltuvuses ja ma vaatasin kogu aeg mingi YouTube videoid. Ikka YouTube oli see keskkond, kus... Ma sain pide nagu põhiliselt YouTubist ja siis ma kogu aeg vaatasin neid ja siis kui ma läksin kooli, siis ja see kuidagi ongi nii lihtne. Võibolla see grammatika ja need mingi reeglid, need on veits ikka pead mingi õppima selgeks, aga põhiliselt ma tean, et seitsmes klass mul oligi nii, et me hakkasime ka mingi grammatikat õppima ja siis meil oli mingi töö, milleks ma ka vist ei õppinud või midagi. Ja siis ma panin kõik nagu loogika pealt, mida ma olen kuskil mingi videotes kuulnud, siis ma lihtsalt mõtlesin... Tunnetuse pealt. Ja tunnetuse pealt. Ja siis ma nagu mõtlesin, kas nii on nagu õige või peaks pigem nii panema. Ja siis ma sain selle vist viie ja mul oli mingi mõned vead ainult. No ingliskeeles on sellest ikkagi kivisse rajutud grammatikat võrreldes saksa keelega ikkagi väga, väga napilt, et seal on ikkagi ongi puhas seda ikkagi tunnetus ja praktika tõenäoliselt see, mida peab seda siis uuresti. Noh, saksa keeles ka on ikka tunnetus ja praktika. No aga, et asi ei läheks liiga tõsiseks, et tuleb mingi siukene... Tuleb järsku lendavas sirkuses või kusagilt mingi tore episood meelde. See ei ole nii väga episood, kui lihtsalt mingi väike koht, mis nad tegid, aga see oli üks asja, mis mulle meelde jäi, oli see, kui sa tegid mingi kuulsate mingi sõjakangelaste või diktaatorite surmad ja siis oli... See oli kohe alguses. See on kõige esimeses episoodis, Famous Deaths. Minu mõelest seda me vaatasime isegi koos. Seda me vaatasime koos vist, jah. Ja no, ja siis seal oli üks asja, mis ma olen mõelda... Mozart oli seal. Kuidas Genghis Khan kukkus korteri otsast alla. Kus kohas? Ei, tema hüppas lihtsalt niimoodi. Kõndis seal oma jurta ja see oli üli asjalikult ja siis viskas selil ennast. See on nagu... Siis kukkus lihtsalt... Minu mõelest korteris oli ka mingi samas episoodis... Admiral Nelson oli see, kes lendas alla sealt. Ja siis ma mäletangi seda, et
ta vist Kiss me hardy või Kiss me hardy või mis see hüüa meil on ja minu meelest see oli mingi vaata mingi sigadesi oli ka midagi seal mingi samas episoodis või jah see oli meil lihtsalt taustaks yeah. ja see võiski olla oligi jah ja ma tahtsin öelda seda et alati neil on mingi taustanali ka nagu selle sipelga poe nagu sellega mingi episoodiga see oli ka et nagu põhiline oli mingi sipelga see mingi seal midagi toimus on ju naljad aga siis alati oli mingi Michael Ellis mingi taustaks et see oli et neil on mingi kaks nalja seal ja minu meelest see on ka nii hea et neil on see asi on väga kõik. Hästi ikkagi läbi mõeldud yeah. Ja kokku pandud see on ikka täiesti jah imetlusväärne et eriti kui vaadata noh te pole täpselt varem näinud siin on eks ole lendava tsirkuse senad ja kui napp see ikkagi on et see kirja et noh siin ei olegi suurt ikka väga nappide vahenditega on suur no ikka no mis seal teha ega noh tehke või mis seal öelda et tehke järgi et see on ikkagi jah aga oota sul tuli see request siis oli seal oli see request death oli ka veel eks jaa et mingid jaa et mingi oota kus oli et keda tahad this näha, this week's request death is see luges ette siis mingi venike televiisori ees viskas vedro välja. Mul tuli üks asi veel meelde, no see pole seotud, minu meelest see oli ka kuskil alguse poole, kus oli mingi, oli mingi itaalia keele tund äkki. Minu meelest on see lausa selles samas episoodis. Jah, selles samas episoodis, kuna nende, seal oli see sigada. Sigada värk oli seal. Sellega mul tuli meelde. Jah. Ja siis see, minu meelest see oli täiega naljakas, kui, no see on see tüüpiline, et oli itaalia keele tund. Jah, täpselt. Ja siis olid seal mingi osad mingi teised ja siis aga kui õpetaja küsis midagi, läksime ja siis kõik itaaliased olid seal mingi Napoli. Ja see oli nii, ja siis nad mingi ja see oli üli naljakas. Ja see on nii naljakas. Ja siis ma mõtlesin, et see on täpselt mingi, et kui ka lähevad mingid oma mingi tarkus näitab või mingi ego tõstmiseks, lähevad mingi tundi, kus teised inimesed saavad õppida, siis nad on seal mingi ja siis üks ütleb, Napoli on parem kui Milana, siis õpetaja nii jämast, et ta ei tohiks seda öelda, sest me ei ole veel võrdusastmid õppinud. ja, see oli minu mõelest kõige esimesest episoodist, mis oligi eetris 1969, 5. oktoober, kui ma õigesti mäletan, ja minu mõelest selle episoodi nimi oli Uida Kanada, kuhu Kanada. Yeah. Aga seda saame ka ära vaadata siit kohe. Jah, Võida Kanada on esimene. Siin on siis on kohe Wolfgang Amadeus Mozart. Jah, kuulsad surmad, itaalia keele tund. See oli see, kus nad olid seal naiste riietes. It's the arts. Picasso jalgrattal on samast episoodist. Ja The Funniest Joke in the World. Seda mäletab. See oli ka seal episoodis. No nii ta aidab siin, jah, selles raamatus. Kuna ma tahtsin öelda järgmisena, et see on nali ka, et see mingi, neil oli mingi sõda, on ju. Ja siis kõik mingi, mingi lugesid, keegi kirjutas nalja ja siis ta vist ise hakkas selle üle naerva, see, kes kirjutas, ta mingi suri ära. Sa tuletad see või? Väga ei mäleta neid episoode. Michael Palin mängis kirjaniku ja kirjutas, et ta kirjutab kohe kõige naljakama nalja maailmas. Ja siis lämbubki naeru, siis tuleb tal proua, kes alguses kurvastab, et vanamees on niimoodi sussid püsti. siis loeb seda nalja ja sureb ise ära ja see on mingi... Minu mõttes seal järjest mingid inimesed surevad sellepärast, et nad ei tea, mis nali see on. Aga lõpuks, kui saadaks aru, et okei... Sõjaline eesme või sõjaline rakendus on selle naljal, jah. Ja siis, aga minu mõttes seal oligi mingi, et seda kirjutada mingi erinevates keeltes ka vaata. Pärast tõlgiti saksa keelde. Ja siis võidelgi mingi peetigi mingi sõda selle vastu ja siis järjest kõik inimesed surid. Või see oligi niimoodi, et loeti see ette, on ju. Ja siis oli mingi vaikus, neid inimesi ei näidatud, on ju. Aga siis, no see oli mingi metsatseen või midagi. Hakkas puu otsast hakkasid alla kukkuma mingi pelikesed, ja siis oli mingi, ma ei tea, kas need on, siis lugesid nalja ette, siis kõik hakkasid seda naerma, mingi terve mets mingi hakkas naerma, siis järjest mingi kukkusid. Ja puu otsast ma mäleta kukkust alla, ja siis pärast oli ausammas tundmatule naljale vist. Sellega lõppes. Jah, see oli 69, jah. Nii, aga mis veel tuleb meelda? Ruben, mis sul? Väga ei olegi
nii hullult , mida ma pean mõtlema , vaid aga me võime ka mujalt kangutada , ega see pole no, võtame mingi Grailist , seal võib päris mingi oota , mida ? ma ei tea , Holy Grailist aa , oota no las ta praegu jääda , tuleb teise kandi pealt , aga mõtleme , kes siin Eesti poole , no Tujurikkujast ja Kreisi raadiost , noh mõlemad , mõlemad on teil , või noh , haakusite mõlemaga , eks , et aga mis siin uuemal ajal toimub , et ega noh , selge see , et inforuum on nii killustanud , et me , et see , et me siin Monty Pythoni peal põhjal kokku saame , on juba hea ime , aga et mis mida veel vaatate praegu , mis kuidagi riimub , riimuks natuke selle ma vaatan praegu The Office'it . Office'it , jah ? mis , noh , see on veits nagu teistsugune , see , seal ei ole selline nii , see ei ole nagu nii nagu rumal . no võib-olla see ta on struktureeri- , ma ei ole teda , ma tean seda sarja küll , ma ei ole teda , seda niimoodi . no seal on põhimõtteliselt see , et on seal, nagu seal on kaks varianti , üks on Briti , üks on Ameerika , eks ? jaa , ja ma vaatan Ameerika oma , aga sellega on pigem see , et on nagu üks inimene , kes on hästi loll mm-hmm. ja ütleb hästi nagu lolle asju ja teeb hästi lolle asju , siis vahepeal sa vaatad ja sa oled nagu üldse nagu ma ei suuda uskuda , et ta nii loll on mm-hmm. et see näitleja on ka ju hea , ma ei tea , mis ta nimi on Steve Carell ja. See on nüüd selles USA variandis , eks ole , jah . Gervais oli järsku , on see jaa , Ricky Gervais on tema oli , eks ole , Pitti , oli vä ? ma ei ole Office'iga nii kursis . aga Ricky Gervais on ka tegelikult ülihea , ma olen tema on Briti , tema on Briti Office'is , eks ole . ja ma olen tema mingi sarju ka vaadanud . ja siis me koos vaatasime tema seal mingi Humanity't , see on ka Netflix'is , see on ta mingi see on ka Gervais või ? jaa , see on stand-up . ja siis , aga see oli nii kahe , sellepärast minu meelest vaatasime umbes mingi , ma ei tea , Monty Pythonit vaatasime esimesena , on ju . ja siis veits aega hiljem ka noh , ma olen Ruubenil põhimõtteliselt oma mingi lollid naljad ja mingi naljad saanud ja siis me vaatasime seda ka ja siis see oli ka päris naljakas mu meelest ja et nagu kõik me oleme kuidagi koos näinud mm-hmm. jah , või no tal on see üks sari , mis ta just mingi veits aega nüüd ta teeb vist kolmandat aega , see on see Afterlife . me räägime Gervaisist ikka või ? jah kas te olete kuulnud või ? ei , no ma tean teda jah , ja ma ei ole Office'isse kuidagi ennast sisse kaevanud , see Office on minust ikka mööda läinud ja seetõttu ma olen ka Gervais , ma tean , tal oli Russell Brandiga oli intervjuu mingi tunni ajal , ma ei ole seda ka vaadanud . no ei tea , no igatahes Russell Brandi nimi ütleb teile midagi või ? ma olen kuulnud , aga ma ei tea . ma ei tea . no igatahes seal on see Afterlife on see , kus ta mingi ta naine sureb vist mingi rinnavähki või uh-huh. ja siis see räägib sellest , et kuidas ta nagu diilib sellega ja siis ta hakkab ta kõiki nagu mingi ta on siuke kinda nagu siuke nõme inimeste vastu , aga siuke see on ikka siis komöödiasari ? jah mm-hmm. ja siis noh , ühesõnaga siis on see ja siis on see ütle palun veel see nimi . Afterlife . Gervais jah . ja siis on üks on veel , on Derek , kus ta on , kus Gervais mängib mingit nii-öelda nagu mingit veitsugust puudega venda mm. . see on ikka sari , jah ? Afterlife on sari , jah ? Afterlife on sari , jah . no ma mõtlesin ka seda vaadata , kuna Instagrami paneb vaata kõik mingi kohe üles nendega . mis see teine sari oli ? see oli ka sari või ? Derek . Derek , ka sari või ? jah . seal on vist kaks hooaega minu arust . aga ühesõnaga , seal on lihtsalt see , et ta on kuskil mingi hooldekodu , vist on töötaja , aga ta on mingi veits mingi puudega . ja siis no see on ka minu arust päris hea . ta vuhib ikka hoolega teha neid siis . jah , no nüüd ta teeb seda Afterlife'i kolmandat hooaega minu arust . et see , ma jah , seda ma ootan selles suhtes , et see , ma arvan , et see on päris hea . aga Gervaisi ma tean , ma üldse avastasin niimoodi , et üks päev ma vaatasin , et ma tulin enda juures välja , siis ma vaatasin , et mu isa vaatab mu emaga koos ja nad mõlemad täiega naeravad . Ja nagu ja siis ma mõtlesin , et okei , see ei ole nii naljakas ilmselt . ja siis mingi hetk ma vaatasin ise ja siis ma nagu ja see on päris naljakas . nüüd sa räägid Derekist või ? või Afterlife'ist ? ei , nad vaatasid seda Humanity . Humanity , see on ka , see on veel kolmas sari tal või ? ei , see on lihtsalt stand-up . aa , see on stand-up . ka mingi tunni ajal või nii . ja siis mingi hetk , aa ja siis ma hakkasin vaatama Afterlife'i peale seda ja siis sealt kuidagi palju , mitu hooaega Afterlife'i on ? praegu on kaks . ja siis sealt läks kõik edasi kuidagi ja nüüd jah . jah , aga no Gervaisiga on see , et tal on veits teistsugune see nagu huumor , kui Monty Python ma räägin .
et nagu Monty jaa , et Monty Python nagu noh , ta on , noh , ta on ikka siuke stand-up tüüp põhimõtteliselt ja siis ta teeb ka siukseid , ma ei tea , kuidas ma ütlen , siukseid ka noh , nagu Monty Pythonil on nii erilised nagu naljad , aga noh , Gervaisil on rohkem siuksed , et noh , et see on , no et saab , et sellest on lihtsam aru saada põhimõtteliselt . jah . kas The Fawlty Towers , see ütleb teile midagi , see , mida Cleese tegi pärast ? See on ka päris , kui teile Monty Python meeldib , siis ma arvan , Fawlty Towers on ka teie . Te tegite seda üksi või ? seda ta tegi üksi , no oma Connie Booth , kes oli ta siis tolleaegne naine , aga Montys tegi ta seda üksi ja siis , kui ta oli lahku löönud , see on päris , see on päris naljakas ja ma arvan , et selle kassaedu oli isegi suurem kui Monty Pythoni oma . sest ta ilmselt on noh , no seal toimub tegevus hotellis . ja on kindel struktuur , noh , niisugune iga kord on üks lugu ja no, see võib teha , jah , Fawlty Towers , seda ma arvan , et kui teil Monty Python istub , siis see on kindlasti üks asi , mis no ilmselt vaatame seda ka koos . see on jah , see on ikka päris naljakas , jah . Aga nii , sain siis Survive sai siin kirja , mis meil veel on , seal toimub , seriaale vaatate palju või ? mul on mingisugune 10 tükki pooleli , mida ma ei viitsi vaadata . Midagi ei ole nii lause siis noh , ma mis viimane suurem leid oli , mis nagu vaatasid ühe see oli üks mingi Blacklist , see on suht mõttetu tegelikult , aga Blacklist oli , eks ole , see jah seal on põhimõtteliselt see , et on üks vend , kes nagu ma ei mäleta selle nime , kes seda mängib , aga see on jah , mul tuleb ette see küll ma ei mäleta , ei oota see mingi James , keegi James mingi , ma ei mäleta . ühesõnaga seal , noh , see üks vend , see põhivend nagu kannab põhimõtteliselt tervet sarja enda õlgadel , kui teda ei oleks mitte keegi , kes teeb , noh , see on nagu iseenesest on suht siuke igav , aga ka, küll see , ma olen ka vaadanud paari asja , aga ei hakka aga jah , ma ei , noh , sest tema nii-öelda nagu päästab selle kõik ära ja siis mingi hetk ma vaatasin mingit teist komöödiat , mis ei olnud ka päris nii hea . aga ütleme , kui võtame laiemaks üldse , et ei pea tingimata komöödia olema , et mis siin , mis teil sarjadest no Blacklist ei ole ka komöödia . õige , muidugi ei ole , selge , jah . aga no nüüd noh , üldse või no üldse jah , et see on ikkagi noh , ma arvan , et sarjadest on ikkagi nüüd kujunenud ikkagi mingi täiesti omaette omaette žanr mingi viimase 10 aasta jooksul , et see on nagu kas äkki sarjad on populaarsemad kui filmid isegi või ? jaa , no seal on aega ju , et ikkagi see , et on aega , see tehnoloogia muutus , et nüüd tuleb läbi traadi selle asi , läbi traadi asi , et see on enne muutunud asja nii palju odavamaks ja ligipääs , aga ma tean , Jan , sina vaatasid ju The Wire , sa teadsid või ? aa jaa , aga see oli nii ammu , aga ma teadsin , või no ja kuna sa ei ole läbi vaadanud seda ? ei , no ma olen ainult vaadanud seda noh , Kaiega koos The Wire või ? The Wire , jah . aa , ma olen seda veits vaadanud . jah . aga ma jõudsin , ma olen mingi 5. episoodi no ma lihtsalt , noh , kui ma sain teada sellest , siis see oli noh , see tundus nii keeruline , vaata . ja siis ja, no võibolla jah , mis ajal , et ja no ma ei tea , liiga noor seal ja ma olin ja päris väike ja siis ma tahtsin seda öelda , et sealt ma sain ka natuke inglise keelt , sellepärast et seal on jube hea dialoog ja kuna see super dialoog on Kaie ka , ta vaatas seda ja siis ta nagu kirjutas nagu maha neid nagu mingi ingliskeelseid asju , et ta õppida tahtis ja siis sealt ka , noh , mul ei ole meeles , mis need asjad olid , aga sealt ka kuidagi mul ilmselt midagi jäi nagu meelde või et kuidagi see on ka aidanud , sellepärast et ja ma seda mäletan . Ja see oli super hästi ja see on jah , väga nojah , ütleme , et võib-olla see üks sarju , mis minul on jätnud kõige sügavam mulje , niisugune ikka on üks minu isiklikult lemmikuid on Breaking Bad . jah , selle ma vaatasin ka alguses . jaa , no see on nagu tohutult hästi kirjutatud , nagu seal juhtub midagi ja sa ei , ma ei oleks elu sees tulnud sellise asja peale , see on nagu nii nagu ei ole mitte ühtegi episoodi , kus sa mõtleks , et okei okay, sa vaatasid selle Breaking Badi , vaatasid algusest lõpuni kõik ära või ? ma ka jah , ma , see tõmbas mu ka täiesti niimoodi ja mul oli veel see , et noh , et kuigi esimene episood algab nagu kohe nagu selle nii-öelda action'i keskelt , on ju , selle , kus nad sõidavad läbi kõrbe selle ja see kõik , see nende stiil oli ju see , et esimene kaader oli kohe selle action'i keskel , eks ole , siis hakkas seda punuma seda ühesõnaga , siis
ma tean , ma vaatasin seda esimest ja siis see väga nagu ei istunud mulle ja siis oli väike paus , ma vaatasin teise ja siis ma jõudsin äkki viienda episoodini ja siis ma vaatasin põhimõtteliselt noh , ma arvan mingi noh , kohe ära selle , noh , mitte , no mitte päris , aga noh , no see viiendast episoodist umbes nagu tõmbas kohe kaasa , kuigi noh , see ma panin ka ööd läbi , vaatasin . ja noh , kuigi see oli nagu terve aja põnev olnud , aga kuidagi nagu siis ma nagu vaatasin seda , see nagu , see on nii hea . et nagu , et noh , et isegi see nagu , kui kavalalt see Vince Gilligan , see , kes tegi selle nagu , kuidagi toob kõik jah , Gilligan oli Gilligan või ? jah , et ta toob kõik nii hästi kokku ja kuidagi leiab mingi hästi siuksed väiksed asjad , mis sa pärast mõtled , et see on nii hea ja see on hästi fanta- ja siis on see järg ka sellele , see Better Call Saul , mis on selle seda vaatasid ka läbi või ? jah . aga sa vaatasid Breaking Badi läbi või sul on ? ei , mul on pooled , mul on mingi teise seasoni juures . jaa , ma tean , et sa vaatasid jah . ma tahaks täiega ka vaadata , sellepärast et on täiega palju asju , mida Ruuben mulle ütleb , et me käime mingi ka mingi oleme kuskil , kas oli mingi Rootsis , me käisime just mingi nädalas Rootsis minu meelest või kuskil ka oli ja siis ütles , et aa jaa , kas sa tead seda tüüpi ja siis ei , see oli Fargo kohta . aa , see oli , okei , no Fargo on üks teine sari , aga põhimõtteliselt ka mingi Fargo film oli suurepärane , see sarja ma ei mäletanud . filmi tead , eks ? jaa , filmi ma olen näinud ka , jah . Film oli super , mulle meeldis . mulle isegi sari meeldib rohkem . aga see võib-olla ka sellepärast , et ma vaatasin sarja enne . okei , no sari ma tean , et vot selle ma olen esimene siis on minu meelest , noh , see on ülihea ja siis sa räägid Fargost praegu nüüd ? jah , Fargost , nüüd ma räägin Fargost . ja siis ma hakkasin seda vaatama ja siis no mulle kohe meeldis see , kuidas see kõik mingi läks sealt . ma vaatasin seda ka ammu , ma eriti ei mäleta , aga ma tean , et mulle nagu kohe meeldis see ka , no jällegi Ruuben soovitas . sa ei tea , kas Coenid on ise selles sarjas ka tegi või on see lihtsalt nende frantsiisi peal või midagi , kuidas ? minu arust Coenid ei teinud seda sarja . minu meelest ka ei teinud ja ma ei ole aga noh , see sari on ka tohutult hea . istub sulle , jah ? jaa , jaa . seda Vargot ma olen hästi , hästi põnev . jah , ma arvan , et mul oli ka Breaking Bad oli esimene , mis tõmbas nagu , et ohoh , et siuke žanr , muidu oli ikka sari , et tead , mingi Joost ja Maria ja mis nad siin kõik olid siin 90 aastate alguses , üks jabur on kui teine , või noh , selles mõttes nagu . aga Breaking Bad oli jah , aga seal on , kõik on nüüd tohutult head näitlejad ka . super , jah . jah . Üks , sa ei ole näinud , ma ei saa väga palju rääkida , aga üks episood , vaata see sa räägid nüüd Breaking Badist ? jaa , ma ei tea , kas sa mäletad siis , kui ta oli , Walter oli seal nii-öelda selles panipaigas seal all maas . see , kuidas ta lihtsalt naeris . alguses , lõpus ? see on suht- , see on mingi neljas hooaeg minu arust . kurat , ei vist küll , kas ta siis , kui ta avastas , et raha on läinud või ? jaa , ja siis ta hakkas lihtsalt naerma . Sest ta oli nii nagu siuke no see , minu arust see oli nagu , ma vaatasin seda , mõtlesin , et kuidas ta näitab niimoodi , see on nagu võimatu , et nii hästi nagu näidada mingit sellist kohta . ja noh , muidugi kõik teised ka , ma arvan , see Bryan Cranston on äkki võidu mingi 4 Emmyt või mis iganes ta võitis . see nime , mul ei oleks nime isegi meelde tulnud . jah . nojah , ja mina liikusingi sealt edasi The Wire peale ja see jättis mulle , et no jah . no et kas see on ka muidu sarnane või ? The Wire on minu arvates noh , no The Wire , noh ma räägin oma maitse põhjalt , et The Wire on minu meelest , sealt on veel no ikkagi tubli samm edasi , noh see on ikkagi tipumpäine . ikkagi väga , no jällegi mulle , no ikka täitsa siukene Tolstoi tase , ma arvan , tänapäeva siukene televisioonis , et tahaks täiega kõike nagu vaadata , aga lihtsalt aega jääb nii väheks , vaata . jah , ma sellest isegi kirjutasin ühe pikema loo kunagi , kas ta vajast niisugune . aga kas ütleb järsku sihukene sari nagu kas ta on In the Thick of It või ? Sihuke praegu nendest . Malcolm Tucker on sihukene . see on , aga Yes , Prime Minister ? vist ei tea . Yes , Prime Minister oli üks sihuke omaaegne kas need on ka mingi no jah , Prime Minister , ma arvan , on Monty Pythonist natukene võib-olla edasi ajaliselt aga kas te Eesti seda Riigimeeste sarja , see ütleb teile midagi ? ma ei ole Eesti te olite tõenäoliselt tol hetkel liiga ma pole üldse jälginud minu arust . no In the Thick of It ikka , sealt on oluline võib-olla detail , seal on põhiline tegelane Malcolm Tucker , kes on selle Briti peaministri see asjade korraldaja ja seal on , selle loomeprotsessis on tähtis teada , et kui see sõna sai valmis , In the Thick of It'i ,
sõna sisse saadeti Lancashire'is elavale ropendamisspetsialistile. Ropendamisspetsialistele ja selline. Uus amet. Uus amet on hea. See on Viki andmetel. Who added some of the series most colorful language on siukene lause, et seal on... Ma seda tahaks nüüd näha lihtsalt, et uusi mingi roppusi juurde lihtsalt. Malka löö sisse, the best of Malcolm Tucker sealt tuleb nii, et Malcolm Tucker, jah. Mulle meeldib see, et my to-do list is longer than the fucking Leonard Cover song. Minust ropendamisega on see, et osadesse nii-öelda filmidesse, sarjadesse sobib nagu nii hästi, et see on nagu patse ära võtta. Minu arust Breaking Bad on hästi hea nagu näida sellest, et ma arvan, et seal on võibolla mingi neli fucki mingi terve sarja jooksul, aga minu arust sinna sobiks see nagu nii Breaking hästi. Breaking Badis, kas sa võtad nii vähe või? Ma arvan, et seal oli päris vähe ikka, sest nad ei tohtinud ropendada seal minu arust. Mul just tundus, et enam mingi kogu aeg. Ei, need ei ropendada üldse. Mis ongi minu arust nagu imelik, et noh, et see on terve see nii-öelda narkomaailma, mitte keegi ropendamine, et see on nagu veids imelik, aga minu arust seal oli nii palju olukordi, kus sa nagu sobiks. See sobiks öelda nagu fuck you sinna. Noh, paaris kohas oli ja siis oli hästi nagu lahe. The Wire sa sellega ei hoitud tagasi, seal oli ikkagi... No jah, ja sinna sa sobib ka. Ja seal oli see tänava keel ja see oli super. Seda ma vist mäletan, et ma ei tea, kas oli nii, et üks, et ma ei tohtinud saada, et seal ropendat ja... Ei, see oli ilmselt see, et ma ei johtunud vaadata, et see oli nii karmek. Ma ei mäleta. Jaa, okei, see oli nii... Vaja on ikka, jah, see... Noh, see on... Noh, ta on väga kaasaarav. Väga, väga kaasaarav. Noh, jällegi ma räägin ju sellest, mis endale. Kena, aga siis... Mis raamatute lugemiseks jääb ka aega selle filmi ja sarja vaatamise kõrval, mis sealt on viimasel ajal jäänud? No aega on, viitsimist ei ole. No mul on see, et ma tean, et üks ka naljakas, suht naljakas, ka jabur raamat on vaata see mees, kes jäädis ussi sinu. Aha, see su, jah, sellest sa rääksid, jah. Jah, ja seal ma olen ka, noh, mul pole see läbi veel, aga ma tean, et ma enne mängisin selle lauamängu, seal on mingi lauamäng, ja siis sealt mu tädi peaks soovitas, et ma peaks seda raamatut lugema. Ja kuna teadis ka, et noh, mis nagu mu mingi humorisoon on edasi. Ja see on ikka... See oli ka siuke... See on nii nagu... Ka siuke jabur. Noh, see on teissuguse stiilis. Aga see on ka vahest nagu loed, sa oled nagu tahad, nagu ka kus sa nagu võtad siuke asja või ei. Et... Ja ma mõtlen. Teiks seal oli mingi... Siuke kuidagi lause, et... Noh, esiteks seal oli see, et mingi karud ja inimesed, noh, neil olid mingi armusuhted. Ja siis kuidagi oli nii, et mingi karu oli noh nagu armuke mingil naisel. Ja siis ta... Palju luba valgus. Ja siis mingi... Ta vist oli ise... Ta oli mingi kiimahoos. Ja ta oli omal... Kumb siis karu või... Karu. Või proua. Karu oli mingi kiimahoos endalt riista otsast ammustanud. No kidding, man. Ja mingi siuke asja oli. Ja siis ma vaatasin seda, issand jumal. Aga see oli nii naljak, ma mäletan, see on üks kohti, kus ma olen ka mingi raamatus lihtsalt naernud ka. Minust rehepapp on ka hästi siuke. Jah, ja võist mõtlesin, et lähtsin, kas sa rehepappi... Jah, rehepapp oli meil kohustuslik kirjanduses. Aga see oli kohustuslik, jah? Mis klassis? 9. Me just lugenud oli. Aga rehepappi lugesite? No rehepapp on ju ka ikka... See on siuke esimene raamat, mida ma lugesin ja lihtsalt naersin. Minust see koht oli, kus ma täiega naersin, oli see, kus see... See oli see Sulane Jaan läks vist selle Luise juurde vist. Ja seal mingi nagistamine. Ja vist oli seda sita kooki. Siis ta pandi sööma seda. Nõid oli minu meelest rääkinud. Seal oli mingi nõid. Oli seal Jaan rääkinud. No Jaan ei seal mingi Luise vist. Luise või Luise? Luise. No ta oli mingi preili ja siis Jaan oli lihtsalt sulane. Ja siis ta tahtis, et ta oli kogu aeg nii kurb, et ta ei meeldi mingi Luisele. Ja siis ta küsis, läks nõia juurde, tahad nagu, mida ma tegema pead mingi armu panna, siis ta tahad, okei, mingi teema sita kook mingi talle, siis paneb mingi tema mingi juukse karv sinu sisse või niimoodi. See oli sinu sit, sinu higi, higi oli ka, ja siis mingi... Minu mõttes mingi juukse karv. Mingi karvad olid seal. Äkki oli teise inimese juukse. Ja siis
ja siis ta lihtsalt viiski selle sita kooki sinna , siis ta pidi ise minust ära sööma selle või midagi . ei , ta sundis , sunnitas . aa jah , siis mingi munaott , kes oli ka seal mingi . keegi bussides ka teda sulastas . niisama . ma ei tea , kas just niisama , aga no . igatahes ta läks selle Luise juurde selle koogiga ja siis seal oli mingi mitu inimest mu meelest ja siis Jaan hakkas lihtsalt kiusama . ta hakkas lihtsalt seal kiusama . Õuna Endel oli ka korralik . Õuna Endel jaa , tema sõnavara oli nii hea , tal oli ka mingi . tema on käinud ka , oli Lancasteris käinud , mulle tundub nagu . jah . näed , sa hüüdise aiale , et kuse püksi ja kaasa . ja nüüd tuli meelde , vaata , vaata siis , kui sellel oli see Räägu Rein . Räägu Rein oli ka veel , jah . ja ta käis kogu aeg sellel , oot , kas oli mingi , ei olnud Liina või ? ma ei tea , kelle , Räägu Reinu tütre käis igatahes . minu arust oli , jaa , Liina oli üks ja üks , jah . Kes kosse selle Uno Endel , see Uno tal oli mingi rõve nagu mees ja Liina üldse ei tahtnud teda . ja siis , aga see kogu aeg nagu Räägu Rein mingi surus ja siis , aga see Uno , no alguses oli Räägu Rein mingi kui Uno End midagi halba ütles minu meelest oli nii , et siis ta oli noh , ahaa , mingi naeris selle üle . ja siis , aga Liina teadis , et see on ülirõve , siis pärast , kui kuidagi midagi juhtus , et see Uno Endel sai mingi peksa mingitel , mingi koti , mingi ei , see oli see , et Räägu Rein sai teada , et Uno Endel on mingi uus kubjas . Ja kuna ta vihkas neid mõisa inimesi . kas Uno Endel oli kubjas või ? ei , no siis , kui see kubjas Hans ära suri  või surma sai , siis ta läks minu arust sinna mõisa ise tööle . jah , sest ta nii ikka aastaid möödas , kui ma seda lugesin . ja see , Uno Endel , tal oli nii nagu , ütleme nii , pohhu kõiges , sest ta lihtsalt , ta käis selle kossi talle , et noh , teeme asja ära mingi , ta ütles , et sa tahad mulle naiseks . jah , seda , ta oli suhteliselt ikkagi nii pro forma käis . ja siis pärast , kui tuli välja , et ta ei saanud , siis ta oli , ah , kuseb püksel . ja seda ta ütles aiale , ma mäletan , et pani uksede ja see oli siuke kehv saade . aga oota , Ivan Orava mälestused ? Jan , ma olen kuulnud , kas see oli selle ei see , kes seal oli , see Andrus . Andrus , see on Kiviraha esimene asi , see , millega ta tuli . ei , aga see Andrus Käärik ei olnud seal näitlejas . Andrus Vaarik . Vaarik . Käärik . ja noh , tema mängis selle siis , kui te lööte sisse , siis see Vaarik on sisse lugenud need väikesed jupid seal . et jaa , et noh , see oli ikkagi omal ajal jah , see oli ka nii teistmoodi , sest siis oli just ka see noh , nojah , see 80-aastate lõpp ja 90-aastate algus , enam-vähem nagu praegu mulle tundub , et midagi on nagu sellist , midagi on liikumas ja see oli jah , see oli siukene raamat , mis no oli täpselt , ma kujutan ette , samasugune tunne nagu Monty Pythonit vaadates , et mis see nüüd on . et sa mäletad , kas Brežnevi nimi ütleb teile midagi või ? Brežnev , ma olen kuulnud , aga ma ei tea midagi . no tema oli , kes valitses , Nõukogude Liit ütleb teile midagi . aa jaa , see , mis oli enne siis seda , meie seda iseolemisharjutust siin . iseolemisharjutust . Et selle , see oli tema keiser siis ju , millal Brežnev oli , 64 ja ta suri 82 , nii et noh , arvutage ise , eks . ja seal on üks siis , kuidas inimesed arutavad , et kui vana Brežnev võib olla , et noh , mõni ütleb , et tuhat seitseks ta on ikka 700 või 800 ja et kas ta võib ära surra ja et no kuidas see , et kivi ju ei sure ja siis käib seal mingi tohutu , siis ühel hetkel ikkagi sureb ja siis hakatakse arutama , et kas ta ikka on surnud ja siis tehakse katse , et Lenini mausoleum ütleb teile ju . Lenini , mis asi ? Lenini mausoleum , kus Lenin . kus ta maetud on ? no ta ei ole maetud , teda näidatakse seal Arsoli ilmarahvale , kes käivad seda seal põrnitsemas . aa , jah , okei . ja siis viidi ta sinna Brežnevi laip või see , mis arvati , et on Brežnevi laip , viidi Lenini kõrvale ja võrreldi tema olekut Leniniga ja tehti järeldus , et Brežnev on elus , noh . no mingi niisugune enam-vähem annab teile ettekujutuse sellest rallist , aga kas Švejk näiteks oh, ? Švejk tuleb teile , ahah , vot , vahva sõdur Švejk tuleb . kas sa tead seda või , mis ei tea ? ei tea või ? sul on kokkupuude olemas ? tähendab , ma tahtsin seda raamatut ka lugeda , aga ma olen seda , noh , seda mingi multifilmi näinud . Švejkist on , no ju on ikka , jah . et noh , see on , raamatus ma eriti midagi ei tea , ma tean üldse mingi üht kohta , kus ta mingi
kus seal oli ka mingi vaguni numbrid pidi kuidagi meelde jätma ja siis mingi siuke asi oli igatahes, aga seda multikat ma olen jäänud, ma lihtsalt vaatasin seda ka mingi suht noorelt ka, noh, ma olen lihtsalt ka mingi laps ja siis, aga see oli minu jaoks nii naljakas, noh, sest ta, et see oli mingi ropendamine ja siis mingi, ma olin väike laps, et tegelikult ei tohiks see äratab huvi kohe enne ja siis ma olen nagu, ja siis, ja, et see on ka täiega äge tegelikult et see on minu mõttes ka üks esimest mingi multikatest, mida ma ka nagu see on üks mul emmik multikatest ma ilmselt mina mäletan, mul olid isa ja Anu Aksel kunagi oli siuke laul nagu Andres Ots, no teda ta ei tea kindlasti laulis, et eit ja taet tegid puuriida õue ja siis laulis see refrään oli puuriida ja no kõik laulsid oli lõbus ja siis need laulsid ees seal, et eit ja taet tegid hoorata õue ja läksid siis sama algoritmiga peale sinna, kui nad itsitasid ja ma ei saanud ikka tükka aega aru, mille üle seal nii kõvasti saan itsitamist ja laulsin ka ja aurasin ka kaasa niimoodi ja see tegi omakorda veel inimestele niimoodi tegi inimestele veel ja see nii et jah, sest lollustel on mingi võlu ligitõmbav mõlu no. Aga üritame nüüd seda asja kuidagi sinne liigume ühe abstraktsiooni tasem ülesse poole et mis teeb heast mis teie te arvates teeb heast naljast mida on vaja heaks naljaks katsume panna mingeid ambitsioonikas ülesanne hea nalja hea nalja parameetrid ma arvasin, et kool sai läbi okei hea nalja parameetrid põhiparameetrid okei okay. Räägi seda okei, okay, no ma ütleks, et minu meelest hetk on väga oluline ajastus on ja ajastus ja üleüldiselt see on suht oluline ma arvan, et see, kellele sa seda on ka väga oluline et noh, et osa sinna välja sa ei saa sa pead teadma vaata, kellele sa nagu teed seda ja et noh, et osa sinna välja sa saad teha ühele grupile ja osa sinna välja sa ei saa teha et noh, et see jällegi oleneb siis sul peab olema mingi ja noh, ja see ajastus kuidagi nagu mingi charm või... ja see kuidagi haakub ootamatusega tõenäoliselt aa, no seda jah või ajastus, siis... ootamatus ja no kui sa teed mingi üritadki nagu teed mingi näitlemis mingit ise mingi näitle mingit inimest on ja siis üritad selle naljakas ja siis on oluline ta, et noh, et sa oskad võtta nagu hästi natuke jälle et jah ma hakkasin mõtlema seda, et see on ilmselgelt väga oluline teada, kellele mis nalja teha. Yeah. Aga kuidas seda... Sest noh, praegu see... praegu mingite naljadega on ju pool rahvas kohe minestuses. et enne, kui nali algab juba oleks, see sibuldi pikali maas. Et aga kuidas seda... Kuidas seda... Tiirutaks selle mõtte ümber natuke, et teadmine, kellele mis nalja teha, et mis see, kuidas siia saaks natuke värvi, millest see räägib või mis see... Ma arvan, et üks asi on lihtsalt see ka, et kui hästi sa tead inimese, ma saan seda, et kui sa lähed mingisse uute seltskonda, siis sul võtab aega, et nii-öelda mõista, et kas siin saab teha sellist nalja või kas siin ei saa teha sellist nalja, et noh, et noh, näiteks ma olen käinud 9 aastat ühes klassis, ma ei ole mitte midagi, mida ma kardaks öelda enda klassi ees, noh, põhimõtteliselt. Mm-hmm. Ja nüüd ma läksin uude nii-öelda treeningi korvpalli. Noh, see, noh, seal on see, et noh, ma vaikselt nagu juba surandun sisse, aga see ei ole päris see, et ma julgeks öelda üks võik pida, nii. Mm-hmm. Et noh, et see ongi nagu see, et sa pead nagu harjuma ja sulanduma. Ja minu mõelest üks mingi suurimaid riske on see, et kui sa eriti ei tea seltskonda. No see võib üli halvasti, üli hästi minna, et kui sa üritad mingi uues seltskonda nalja teha, on ju. Ja siis kui sa teed nagu nalja, mitte keegi ei naera, siis on jällegi see, et taad, see on nii halb. Aga samas kui sa teed nalja ja kõik naeravad, see on suhteliselt kehva tunne, eks ole, kui kukub ikka niimoodi. See ongi sõike risk täiega. Aga siin on mingi riski, ta ikkagi on riski piiril on ikkagi. Hea nali ilmselt käib seal kusagi riski piiril. Ja no ma ei tea, oleneb tegelikult inimestes ka, kui, no sa pead neid tundma selles suhtes, et no ma tean, et meil Ruubinik ongi see, et
kuna me teame , et noh , me naerame iga mingi lolli asja peale , onju , siis see on , me ütleme mingi lolli asja , siis me mingi naerame lihtsalt selle peale . siis me lihtsalt vaatame , mis te tahtsime , hakkame naerama . et kuigi ma arvan , et meil oli suht kiiresti see , noh , ma , kui me hakkasime kaua te üldse tunnete teineteist ? Mingi no nii , noh , me oleme käinud nagu samas koolis 9 aastat , aga ma ei mäleta sind ilmselt enne 5. klassi yeah. üldse . me käisime mingi hakkasime ka kohe suhtlema . no ma arvan , et me hakkasime ka nagu okei , ütleme põhjalikult mingi 3 aastat või ? jaa , no umbes yeah. . aga ma arvan , et noh , et see , kus noh , väga seda perioodi ei olnudki , kus ma mõtlesin , et oota , kas ma võin seda öelda või mitte yeah. , et noh , et see läks nagu suht nagu sujuvalt mm . -hmm. et no minu jaoks oli see , et ma tean , oli üks klassiekskursioon , onju , ja siis no ma alati olin siuke , no ma ei julgenud mingi inimestega eriti nagu rääkida või noh , eriti nagu nalja teha nendega , onju . ja siis , aga kuna Ruben oli nii , noh , ta oli ka siuke kaabakas vaiksena . ja siis ta ka kuidagi tuli kohe juurde ja siis oli nagu ka teiega nagu seltskond oli , kes mingi tegi ka mingi loll nalja ja mingi siukseid julmad naljad ja siis ma teadsin , et et see on nii äge , sellepärast ma olen kogu aeg ka tahtnud nagu , et mingi inimene tuleks nagu ise minu juurde , oleks nagu , et oo jaa , mingi teeme mingi seda lolli nalja mm . -hmm. ja siis ma täiega tahtsin ka nagu , et nagu veits nagu noh , lolli nalja põhimõtteliselt teha . ja siis ma tean , et ja et see , meil läks nagu üli kuidagi , üli hea klapp oli nagu kohe algusest peale mm . -hmm. Et lihtsalt , ja siis see läks aina nagu paremaks , et täiega ja see oli , minu arust oleks umbes niimoodi , et 5. klassis oli see ekskursioon , kus me nagu veits hakkasime rääkima mm , -hmm. siis 6. klass me nagu , me suhtlesime enam-vähem omavahel , siis 7. klass oli see , kus hakkasid enam-vähem rääkima nagu inimestega , kes käis minu klassis mm -hmm. ja vastupidi . ja siis 8. oli , siis 7. ja 8. klassi vahel me saime nagu hästi headaks sõpradeks . nii , oota , aga mille , jaa , kuna see see oli suvel . minu meelest see , jaa , 7. klassi , oot , minu sünnipäev , ma sain vist , ma sain 14, on ju yeah, ? Yeah. ma sain 14, siis ma kutsusin , tavaliselt ma kutsun sünnipäeval kõik oma klassikaaslased , on ju mm -hmm. ? aga siis ma otsustasin kutsuda Ruben , Magnus ja Tristan , noh , ka mingi Ruben klassivennad mm-hmm. ja siis , aga no ma ei teadnud , kuidas see läheb , sest ma ei teadnud , kuidas noh , kaks seltskonna mingi saavad yeah. saavad läbi omavahel , aga siis ma mõtlesin , et okei, no ma kutsun ikkagi , sest me olime veits suhelnud . ja siis me kutsusime ja siis kohe mingi nagu Moel oli ka mingi sõber kaasas ja siis neile mingi meeldis , et meid hakati kutsuma mingi väiksest poisteks mm-hmm. . siis meid kutsuti mingi Moe 12. sünnipäevale mm-hmm. ja siis me olime seal ja siis Ruben ka , jah ? jaa , jaa , jaa , õige küll . noh , seal üldse kõik grupp , mingi Ruben ja siis Magnus , Tristan , kõik meid kutsuti nagu väikses poisteks , sest me olime kõigist nii palju nooremad mm . -hmm. ja siis sealt kuidagi ma arvan , et kuidagi , see oli ka ilmselt tänu noh , mõelda Triinel on ju mm , -hmm. et ta kogu aeg ka kutsus meid koos nagu igale poole ja ta arvas , et mingi Ruben on äge ja nii edasi . ja siis ma arvan , minu meelest oli minu sünnipäevas suht see kõik algas . no nüüd , kui ma mõtlen selle peale , siis noh , sel ajal no ma olin noh , ma ei olnud nagu selline tatikas , aga ma olin selline suht nagu rumal . yeah. või nagu noh , kui ma vaatan , kui ma mõtlen asjade , mis ma tegin ja ütlesin , siis ma mõtlen , et õpetaja no, . et noh , et on palju asju , mida ma teeks teisiti mm. , kui ma läheks sinna tagasi , aga samas see võib olla hea , et ma ei teinud , et nüüd ma noh , et nüüd sa tead vähemalt . jah yeah. . Yeah, learning by doing . põhimõtteliselt jah , et noh , et nii see oli . jaa . keegi , ma ei tea , kes see on , praegu tuli siin teiega , teid kuulates meelde , ma ei mäleta , kes see oli , aga et nali , või ta ütles küll vist anekdoot , et anekdoot on minimüüt . ja selles peitub nende võlu . et ma ei tea , mis teie üldse , mis te sõna müüt peale kostate , kuidas , noh , kui ma paluks teil ja ma palungi et andke , rääkige , mis te selle all mõistate , et see ei ole koolitund , et rääkige täpselt seda , mis siin ei ole ei õiget ega valet vastust mm. . ma nii kardan , sest ma kõnelen , et ma olen mingi loll no, . ei no see , kuivõrd ei ole õiget valet vastust , siis ei saa olla ka lollust . et räägi , mis sa arvad või mis aga meil just oli kirjanduse peal mulle see et ära unusta see , või noh , kui see kooli definitsioon sind aitab , siis võid seda just ju aga pigem just see , et mis sa okei , no ma pakun , et müüt on mingi , no vähemalt minu jaoks , kui keegi räägib mulle mingi müüdi , aa , siis ma ütlen , aa , see on mingi müüt . noh , see on põhimõtteliselt mingi vale mingi jutt põhimõtteliselt . aga mm-hmm. aga see on nagu siuke , see on nagu mingi , see on nagu salajane kinda . kas see on äkki see , et on nagu mingi grupp inimesi , kes usuvad seda enam-vähem või kuidagi nii ?
nojah , või nagu grupi nimeks räägivad seda edasi . no näit, siis... näiteks nagu see Sasquatch , Bigfoot . aa , jajah . mis asi see oli ? Bigfoot . vaata , see no, Ameerikas on mingi värk , on see suur karvane mingi ahv kuskil metsades . ahah , ahah , ahah , ahah , ahah . et jaa , et müüt ongi , et see on nagu mingi selline huvitav asi , ja siis , mis on ka nagu , noh , see on tihtipeale on ju mingi veits nagu mingi üleloomulik või nagu sihuke ebatavaline . Ja siis sellepärast , et see on nii nagu teistsugune . aga võib-olla see on nagu , see on , võib-olla see on täpselt selle ebareaalsuse piiri . sellepärast see ongi müüt , et nagu osad et seda nagu veits nagu saab uskuda . et noh , näiteks ongi nagu Bigfoot , et noh , et noh , kui sa seda mõtled , siis nagu noh , ei ole võimalik , on ju , eriti . aga samas noh , aga võib-olla on . võib-olla on . nüüd hakkasingi mõtlema , et äkki see on reaalselt võimalik , äkki ongi see , et kõik räägivad mingi müüt , aga äkki see ongi nagu päris . kes teab ? ja noh , jällegi küsimus , et mida päris tähendab no, ? see on veel omaette huvitav küsimus , et mis mingi okei okay, , aga praegu sellise väite Marsonist Petersonilt , et arutlemiseks , et müüdid on tõelisemad , see hakkab sellega , et päris et müüdid on tõelisemad kui tõelisus ise , et kuidas te sellesse , et noh , kui peaks pakun välja arutlemiseks sellise väite , et kuidas te sellest aru saaksite . väide siis , et müüdid on tõelisemad kui tõelisus ise , et mis No. kuidas seda kangutada , veel kord , ei ole lihtsalt arutluseks yeah. välja pakutud . Noh ma ei tea , see võib-olla on see , et nagu inimesed nagu räägivad , siis on keegi , kes usub ja siis see nagu lähebki päriseks , et noh , oot , kuidas ma seda seletan , et on mingi päris nagu päris asi , aga selle kohta on tehtud mingi müüt , on ju . ja siis aga seda müüti räägitakse nii palju , et see müüti jäädaksegi uskuma ja see päris asi nagu tundubki siis nagu ebareaalne , vaata . või nagu , et siis see müüt ongi rohkem päris kui see nagu õigus asi . nagu ma sain sellest nojah , et mingi käitumismuster , mis et nagu jah . mida me siin esitame , mida ka meie praegu tõenäoliselt esitame , aga mis on , noh , see on tegelikult sellega , ma ei ole ka ju siin , ei kerele siin tõepositsioonilt , et selles suhtes , kuidas mina aru saan , et need on mingid , müüdid räägivad meile mingitest käitumismustritest , mis on meist tuhandeid aastaid vanemad ja mida me siin niimoodi üksteise võidu siin taas esitame , ilma et me neist ise aru saaksime , et see on üks võimalus , ma ei tea , kuidas sul või kas tahad sa midagi lisada sellele ? või noh , see on võib-olla veits nagu teemast möödas , aga kohe näeme no, , kuuleme . minu arust see on hästi nagu kummaline mõelda , et kui palju nagu võib-olla siis nagu nii-öelda tõelisus on tegelikult lihtsalt noh , kui palju sellega on see , et me lihtsalt ei tea , onju , et noh , et kui palju on asju tegelikult , mida me lihtsalt ei tea , onju . me ei tea , mis on kosmoses sealt edasi või on nii palju asju , kus on mingi , inimesed on kas kuhugi läinud ja leitud mingi kuskilt täiesti ebareaalsetest nagu kuidagi üles , aga tegelikult seal on ilmselt hästi lihtne selgitus , aga me lihtsalt ei tea . ja sellepärast , et me ei tea , sellepärast , et on nii palju asju , mis me ei tea tegelikult , sellepärast ongi nii lihtne nagu mingi inimesi nagu uskuma panna mingeid asju , nii et nojah , see on ju müütide aga müüdid on täiega huvitavad tegelikult . jah , mul on sama sest , et mis siis , kui lõpuks saab välja , need olid kõik päris . see oleks nagu mingi suur nali , et mingi , et täiesti selle võib-olla need mingil määral ongi selle saate no, pea töö pealkirjaks sai nali tunneli lõpus , et vaatame , see võib vabalt olla , aga et see nii ongi . no vot . aga noh , siis ma arvan , et on olnud noh , nagu näiteks Bigfoot on ju , ma arvan , et on palju inimesi , kes arvavad , et nad näevad teda ja on asju , mis võib-olla näevad välja nagu Bigfoot oleks siin käinud ja seda teinud , aga noh , tegelikult see on võib-olla lihtsalt midagi enam-vähem sarnast , aga mitte päris see on ju , et noh , et sealt võib-olla nagu tulebki see , et osad inimesed räägivad nii üle , noh , võib-olla üks asi , mis on sarnane , on nagu meedia , et nad räägivad nagu julmalt , nagu mõtlevad välja ja võtavad kontekstist välja ja et jah , minu arust see on suht sihuke imelik , et nad üldse saavad nii teha .
teie kokkupuude meediaga on , on üldse milline , et te vaatate , ma saan aru , YouTube'i olete vaadanud juba niimoodi millal , millal te YouTube'i avastasite enda jaoks ? Kohe alguses põhimõtteliselt millal sa alguses no okei millal alguses, millal oli algus kohe alguses kui ma sain oma nutitelefoni põhimõtteliselt okay. mingi mingi lasteaias kui ma olin ilmselt ma ei tea 7-aastane umbes täpselt ei tea ma noh ma arvan mul on pigem see et noh mul on ikka olnud näidatud videoid YouTube'is eks ju aga ma arvan kui ma nagu teisest hakkasin vaatama oligi ilmselt siis mingi teine klass äkki no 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 siis oli YouTube jah yeah. või no võibolla isegi ilmselt isegi varem aga noh see oli vähemalt siis kui nagu YouTube oli minule nagu kõige nagu siuke suurem ja no isegi nagu mitu järgnevat aastat et noh nüüd on see minu arust suht nagu alla käinud yeah. seal on hästi palju mingi reklaame ja no nüüd on see TikTok kui tasuline versioon osta siis kaob see ära õnneks no keegi ei maksa YouTube'i eest lihtsalt see ja nüüd on vaata see TikTok mis on mis seal toimub no see on , sa ei tea eriti midagi sellest , on ju ? No ma olen kuulnud , jah , aga no see on ka siuke , kus on nii palju nagu mingi videoid , no see on pigem ka mingi noortele , mingi mõned siuksed ta on siis noorte YouTube nagu või ? jaa , aga seal on siuksed lühikesed videod , et sa nagu põhimõtteliselt ongi nii , et noh YouTube... on sul olemas rakendused ? aa , ei ole , ma just kusutasin ära , sest see on nii see on nii nagu hõlmav ja see tekitab nii kiiresti sõltuvust ja sellepärast ma kusutasingi selle ära , sest see lihtsalt läheb mingi sa võtad korraks telefoni kätte ja vaatad , et 2 tundi on möödas . ja see on reaalselt nagu niimoodi . ja siis , ja TikTok'i on kõige parem näide sellest , lihtsalt . Näita mulle seda lihtsalt , seda noh , sa võid selle võtta kätte ja veits kerida , kui sa näed . ja sa saad põhimõtteliselt niimoodi lihtsalt kerid ja videoid tuleb . ahah , okei . ma ütleks , et ma arvan , et mina olen selles suhtes nagu suhteliselt heas küljes TikTok'il . No seal on erinevad küljed nagu... noh no, et see põhimõtteliselt oleneb suhteliselt mida sa alguses vaatad yeah. ja no nagu nende asjadega ikka on noh yeah. noh mul on põhimõtteliselt ainult mingisugused hästi kõik on väiksed siuksed jupid või yeah, no ma arvan et mingi maksimum 3 varem oli mingi enamus on ikkagi ma arvan mingi paar võibolla maks 22 loenguid ja midagi seal sellist ei ole eks seal on ma tean et ma ükskord kui me hakkasime mingi malet mängima , mingi malefaas oli meil ja siis oh, kuidas see lõppes ? Mul lõppes nüüd halvasti aga ma ja siis tuligi ta et mingi malevideo ja siis ainult seal on siukene mingi veits õpetus et seal saab mingit kasulikku infot ka aga põhiliselt on see mingi ka mingi noorte veits nagu mingi kokkutuleku mingi ka siuke rakendus minu arust on hästi palju see on mingi Hiina minu arust on hästi palju selliseid asju mis nagu üritavad võtta nagu ka noh halvasti ära kasutanud noori et seal on nagu hästi ma olen hästi palju näinud nagu mingisugust investeerimisasja mind ei huvita selles mõttes nagu ja ma no ma see on nagu isegi pensionile ei mõtle praegu väga ei no see on nagu hästi palju et ja osta seda krüptot või osta see mingi pilt endale no see on nagu ei isegi kui ma tahan millal sa Jan viimati pensionile mõtlesid pensionile või noh ma tean , et ilmselt ühiskonnatunnis , kui sellest juttu oli . Yeah. Mõiste toodi mängu või ? jah yeah. , no ega ma väga sellest ei tea , aga noh , ma ei tea , noh , see on ka siuke info , mul praegu pole vaja , aga küll ma millalgi hakkan mõtlema selle peale . minu arust hästi palju sotsiaalmeedias seda , et et noh , näiteks ma mõtlen või nii-öelda veits midagi kuulen näiteks mingi kindla asja kohta . Ja siis ma vaatan TikTok ja siis see on seal mis on nagu noh see võib olla nagu kokku sattumus selles suhtes et sa vaatad mingi ühes platvormis midagi lihtsalt mingi vaatad ja siis järgmine hetk see sama asi on nagu TikTokis või yeah. mis on jaa see on nagu sellega oli et vaata mingi noh see on ka siuke müüt või midagi et nagu, huvitav ja alati nagu telefon nagu kuulab või nagu näed mingi Apple mingi kuulab või nii edasi ja siis et oligi nii et räägid mingist asjast näiteks mingi külmkapist onju lihtsalt mingi sul on telefon taskus räägi mingi sõbraga või mingi vestluses külmkapist mingi külmkapi teema on ja siis järgmine hetk läheb Facebooki ja siis sul tuleb reklaam ette mingi külmkapp et nagu mingi vahepeal oli siuke asi siis ja seal ongi noh sellega seotud et sellised jutud liiguvad siis näiteks mul ei ole seda Facebooks aga mul ongi põhjust ainult TikToks on et näiteks lihtsalt ma tean üks asi mis mul meelde tuleb praegu on see et ma vaatasin The Office'it või enamasti ongi olnud see , et ma mõtlen mingi filmi või ma vaatan mingit klippi ja siis järsku järgmine hetk on , mul on hästi palju tulnud ette nagu The Office'i mingisuguseid väikseid nagu lõike .
ja ma ei saa aru nagu miks , et äkki see on kokkusattumus ja saaks hästi , no saaks väga hea mõttes kokkusattumus , sest ma loodan , et minu mingit informatsiooni ei ole kuskil laiali paisatud . aga selles suhtes jah . kuna see on ka nii õudne , sellepärast et kui tuleb ka lõpus välja , et TikTok on noh , ta võtab täiega informatsiooni , onju , aga ja kui tuleb välja lõpuks , et ja et aga see on nagu mingi halb , et selle kõik nagu informatsioon peab pöörduma mingi pea peale värki , siis on see , et TikTokis on mingi miljardid inimesed seal minu meelest ju . millal see tuli üldse ? Noh , vanasti oli mingi , see oli mingi teise nimega , mingi Musical.ly või midagi , aga siis see oli ka siuke mingi , polnud nii populaarne , aga siis Lambist minu meelest mingi , kas see polnud ka mingi seitsmendas või ? okei , 2019 äkki või 2018 , 2019 minu meelest see nagu hakkas kuidagi kerima ja siis nüüd see on järjest mingi kerinud ka , ma ei tea . seal ja nii palju inimesed on kuulsaks lihtsalt saanud või noh , nad saanud rikkaks lihtsalt sellepärast , nad on TikTokis mingi tantsuvideo . Seal on see aspekt ka veel . no osad inimesed oskavad hästi , väga hästi seda ära kasutada . no ja seda noh , näiteks noh , praegu on hästi palju inimesi , kes kunagi ammu tegid võib-olla mingi lühikesi videoid , siis sealt nagu ma ei tea , kust kohast järsku lihtsalt arenesid , minu arust , ma ei tea , kas see , kas Logan Paul on või ? kuidas ? Logan Paul . Pole aimugi . No ühesõnaga , kunagi ta oli mingi hästi Logan mingi... Paul või ? jah , ta oli siuke kuidas kirjutad , Logan Paul ? Logan yeah. Paul just , jah . näiteks noh , kunagi ta tegi mingi mõttetuid nii-öelda vaine , mis on ka sketšid , noh . jah , hästi lühikesed sketšid ja nüüd eelmine aasta ta boksis Floyd Mayweatheriga . jah yeah. . noh , okei . noh , ja see kõik nagu arenes hästi nagu aeglaselt , niimoodi , et vaikselt ta hakkas tegema YouTube'is mingi blog'e ja siis ta hakkas vaikselt mingi boksima ja siis nii , et tal olid igasugused skandaalid ja mingi yeah. skandaalid lasid veel juurde sellele nagu asjale mm. . ja see on , jah , et see on nagu uskumatu , kui kiiresti saab nagu lihtsalt , noh , praegu eriti veel , kui igal pool on mingi sotsiaalmeedia , sa saad nii kiiresti tegelikult nagu kuulsaks ajada mm. . aga see Ruuben ka , me tegime suvel ka vist mingi Triine sünnipäeval tegime ka mingi TikToki lihtsalt , onju . ja siis oli näitleja Kristjan Lüüs oli ka seal . ja siis me tegime selle TikToki , noh , et Ruuben ja ainult Lüüs olid seal . ja siis kolme päevaga oli mingi , ma ei tea , mitu vaatamist . no see mis seal need numbrid on ? oota kohe . see oli siuke hästi tegelikult mõttetu TikTok , see oli yeah. täiesti sisutühi . väike video , ma saan aru siis . jajah . oota , äkki teeme nii , ma näitan sulle seda videot ja siis pakume , et vaata , mis sellel on mm-hmm. . See on nii jabur . ja siis no see ongi see läks nüüd teist korda , see läks nüüd jah , et nüüd see läheb uuesti . ahah , no ma las oota , ma mõtlen suurusjärgud , noh , vaatamiste arv , sa ütled mm . -hmm. kolm tuhat . rohkem . rohkem ? oota , kas ma näita , kui palju see praegu on ? kas ma ütlen või ? jah , ütle . 220 000 . jep . 202 reaalselt uskumatu . see on nii haige . ja see tuli ka mingi poole sellest main cut , see on üks suuremaid avastusi selle jep. sarja jooksul , mis jaa , no see , me tegime 2 ja 5 nulli . no 220 000 , jah . no 200 000 , jah . jah , no nimelt , me tegime selle suve alguses , see oli 5. juunil oli see , viies juuni oli see yeah. . ja mul tuli , ma arvan , kuni kõvasti peale suve lõppu mul tulid ikka mingisugused likeid ja asjad seal nagu edasi . aga oota , kas see tuli mingi kolme päevaga tuli nii palju vaatamisi ? ei , see tuli ülipika aja , et ma arvan , noh , me tegime selle ära ja siis nagu õhtuks oli 37 000 vaata . aa , jaa , okei . aga ikkagi nii palju , reaalselt . aga see kõik algas sellest üldsegi , et me tegime kahekesi mingi hästi suvaka , põhimõtteliselt Jaan lihtsalt räuskab seal . ja see sai minu arust , no siis seal oli minu arust ikka mingi neli või kuus aga tuhat . oskate ka seletada , millega siis , see on nüüd kõige suurem hitt , mis teil siiani siis on ? ja no selles mul oli see , et noh , et no Lüüs ilmselt aitas kaasa seal . no ilmselt , tegelikult isegi teha , sest see oli nagu tema kasutaja peal . Et kui see oleks nagu Lüüsi kasutaja peal , noh , tal on nagunii üli palju follower'e vaata seal , ja siis
aga see oli nagu sinu kasutaja peal ja see oli nii nagu ah, see Rubeni kasutaja peal, jah, ja siis sellepärast ma ka mõtlesin, et okei, okay, no ilmselt see saab, no kuna TikTok, no seal on lihtne tegelikult vaatamisi saada, on ju, kuna see noh, mingi Ruben tegi niisama vahepeal, siis tal tuli mingi 900 vaatamist, on ju. Mis on tegelikult hästi palju, on ju. Jaa, mis on palju, aga lihtsalt, aga nüüd sa vaatad... 900 on väga palju, ütled, jah. No, no okei, okay, no võrreldus, no jah, seda küll, aga võrreldus 202 on muidugi ei ole, aga nüüd kui me mõtleme, et 900 inimest seal ees on, no ikka ropult, on ju. Ja ma vaatan, meie kõige suurem, nendes samades saadetes kõige vaadatama on, mis meile vaatasime, Kivisilnik ja Facebook on... vaatamiste arv on 19 000 vist midagi. No tegelikult, noh, YouTube on raskem, aga seda ma tahtsin öelda, et TikTok on tegelikult no jah, aga see on juba kahetunnine jauramine ka, eks? Et see, no jah, ja TikTok on nii lihtne lihtsalt mingi nagu siuks asjaga nagu täiega populaarseks saada. No aga, noh, see on mingi... No mul oli see, et ma tegin selle ära ja ma teatasin, et noh, et see võiks kuhugi minna, kui ma nüüd hakkaks täiega mingi oh jah, ma olen see, on ja. Aga mõtlemegi äri sul oleks olnud, kui sa jah, aga noh, ma ei tea mitte midagi, noh, ma ei ole siia maani mitte ühtegi peale seda teinud, sest ma tean, et ma ei tea, kas ma tahaks tegeleda selle kogu selle tähelepanuga. Aga see 220 000, kas selle eest juba tuleb mingit raha ka siis? Ei, Eestis minust ei ole üldse midagi selle. Jah, no Eestis on keerulisem see. Või no üldsegi minust TikTokiga... Aga mingid YouTuberid ja teevad raha? Okei, no YouTubes on teine asi, TikTokis sa ei saa nagu vaatamise eest vaata niimoodi raha. Et TikTokis sul peavad mingi, minust eraldi mingi sponsorid olema ja sa pead suht tuntud olema, et seal mingi... TikTokis? Jah, TikTokis. Aga YouTubes, noh... Saad vaatamist arvu pealt. Jah, saad vaatamist arvu pealt. Nii et... Noh, teoorias ma oleks võinud hakata tegema edasi igas jampis, on ju. Sa oleks lõpuks... Noh, mitte, et sa oleks karanteeritud, et sa oleks läinud kuhugi, aga... Noh, ma arvan, et mul oleks praegu kõvasti rohkem nagu mingi tähelepanu võinki, aga lihtsalt ma ei viitsinud... Ja ma ei enda, et poolt aga üritame siis selle teie huvitav, teie meediamaastiku paika panna, et meediamaastiku majakad, nii, meil on, eks ole, YouTube endiselt on oluline, ma saan aru või no, enam mitte nii väga, jah Jaa. Ütleme, noh, protsentuaalselt, puht tunnetuslikult, palju YouTube'is. Kas te, kogu teie meedia on ju, eks ole, kõik on need telefoni, näitega te ju paberlehtisid, te ju raadiot, televiisorid, ma eeldan ka, ei, või kas telekaita satuta? Ei, olen... see on nii imelik, sellepärast vanasti oli kogu aeg see, et mul vanasti olid nagu teleka nagu vist, eriti piiranguid ei olnud, aga oligi see, et telekas oli põhimõtteliselt nagu telefon või nagu, et sellest, et ma vaatasin nii, kohe tasin telekat vaadata. Aga nüüd ma mõtlesin, et siis ma mõtlesin, et okei, ilmselt ma ei vaata, nagu mitte kunagi ei ole see, et ma lõpetan teleka vaatasin, aga nüüd ma mõtlen, et ma rähelt ei vaata, pole üldse telekat vaadanud. Mingi, vahest mingi filme. Ja. Aga muidu jäi midagi, et jah, et see minu mõelest nutitelefon võtab kõik üle. Ja. Nagu, mis on vaja. Kuna isegi praegu on see, et sa saad põhimõtteliselt nutitelefonist ka kuidagi mingi Bluetoothi abil või midagi panna telekas pildi ja siis sealt nagu vaadata. Nii et, jah, ma ei tea. No telefon, jah, aga siis ütleme, no paneme kõigepealt YouTube, siis on TikTok käis läbi, eks? Nii, TikTok. Nii, aga mis meil siis on? Ma pakun, et Instagram ka natukene. Instagram, jah. Kuna, noh, seda kasut... Mis seal toimub õigapoolest? No see on lihtsalt inimeste pildid. lihtsalt inimeste pildid. Tegelikult on täiesti mõtetud. No see on suht mõtetud. Enamus asjad tegelikult on mõtetud, aga... No seal ei saa siukest infot, mis nagu tänapäevas eriti, kui sa just ei jälgi mingid siukseid nagu mingi kasutajaid. Aga seal enamasti näed, mida nagu sõbrad või mingid esit inimesed nagu... Aga mis on TikTok või, ütleme, TikTok ja Instagrami põhiline vahe? No, mõlemas saab ikka videoid panna, eks ole üles? No, Instagram on pigem pildid. Pigem pildid ja siuksed ka ja, nagu siuksed postitused, aga TikTok on siuke veits nagu lihtsam YouTube, ütleme nii. Et TikTok nagu, on lihtsam YouTube, jah. Jaa, et seal nagu, kuna sul ise tuleb videod vaata ette ja siis, ja, aga TikTok on see pluss, et sa saad nagu, noh, nüüd on YouTube'il ka, et sa saad mingi saata sõnumeid seal pidagi. Kõik on nagu üle võetud nagu TikTokilt. Ja siis TikTok on see, et sa saad nagu saata sõpradele, siis rääkida seal ka, et see on nagu sõnumid ja siis TikTokil on nagu see YouTube kõik videod on ja siis on nagu likeimise see süsteem, see läheb ka veits Instagrami nii alla. Et see on, TikTok on nii nagu kõigest koos ja see on nii lihtne ja siis, ja siis no sellepärast ongi nagu
jah , aga ja Instagram ongi põhiliselt ja seal on pigem nagu pildid ja mingi jah , suht pildid . minu arust paljude nende platvormidega on probleem see , et nad üritavad liiga palju kontrollida neid loojaid sellega , et selles suhtes , et nii-öelda , et seal on hästi lihtne on see , et nad võtavad sult nii-öelda , teevad nii , et sa ei saa raha selle video eest , et kui sa teed midagi , mis neile ei meeldi , siis raha läinud on no . et mis minu arust hästi nagu voolis , hästi palju selliseid loojaid nagu mingit nagu teistmoodi nagu tegema enda videoid ja see muudab hästi palju nii-öelda okei , ja see on hästi hea näide , oli üks Youtuber Apetor , kes just mingi uppus ära , mis on hästi traagiline , aga noh , tema oli minu arust üks ainsatest Youtuberitest , kes tegi neid videoid , mis ta tahtis . ta ütle nimi palun veel . Apetor , see on nagu Apetor kuus tähte või ? Apetor , jah . ta oli mingi Norra vend põhimõtteliselt , tal olid hästi jaburad videod , see on veits nagu see on nüüd Youtube . jah , Youtube . ja tal olid hästi lahedad videod , nagu see kõlab võib-olla hästi lollilt , aga põhimõtteliselt ta videod enamus oli sellest , et noh , näiteks ta populaarsemad olid sellised , kus ta oli jää peal , ta oli , noh , tal olid ujukad jalas ja uisud jalas . Ja siis ta käis ja kargas , no ta oli mingi 50-aastane mees , käis ja kargas seal jää peal , hüppas vette , jõi viina . noh , see täiesti sinna nagu auku ta jäigi siis lõpuks või ? jah , jah , ta uppuski niimoodi ära . see oli just hiljuti mingi aga tegelikult niimoodi uppus ära või ? jah , ta tegi videot ja siis ei saanud välja mingist august ja uppus ära . aa , oh my god , ma seda hüppas, ei tea . hüppas ühe no mis tegelikult on ime , et ta nii kaua püsis , arvestades , et kui palju ta viina , no tegelikult ta jõi ropult viina nagu enda videotes ja siis läks , hüppas kuhugi jääaukudesse , no see on uskumatu , aga tema nagu videod olid nagu nii nagu tema , et noh , sa saad aru , et see on , milline inimene ta on , et ta teeb , mida ta tahab , mis oli nii nagu haruldane Youtube'is , sellepärast et Youtube nii nagu on kontrolliv . kuna , ja see ongi see , et aga nad tegelikult aga Youtube on kontrolliv . ja ma saan Youtube'ist aru sellest , sellepärast et no neil on ka vaata sponsorid ja kui tehakse siukest mingi noh , nagu sisu , mis on ka mingi noh , kuidas mingi no offensive , vaata , ja siis ka mingi näiteks ka siuksed mingi karmid ja naljad ja nii edasi , võib-olla nad jäävad oma sponsoritest ilma , sest kõik see hea mulje ja vaata . ja siis sellepärast ongi nagu kindlad nagu reeglid , millest peavad nagu mingi loojad vaata kinni pidama . kuidas Monty Python saaks tänapäeva Youtube'is raha , ma olen selles juba iroonilisele Apetori kohta oli veel see ka , et kolm päeva enne enda surma ta postitas video , kus ta , mille nii-öelda pealkiri oli , et ma ei ole surnud , ma olen 57 aastat vana täna . Aha. et noh , tegelikult noh , ma selles mõttes nagu ma näitan mingit näiteks oi , küsib vanuse piirangut või ? vist küll jah , ma vist isegi ei saa näidata seda . Oh my god , see küsib vanuse piirangut . ei , ma vaatan , ma panin selle nime kirja , see tundus huvitav . aa , see on hästi , see on niimoodi , et terve video ta teeskleb , et ta on koer . ja siis põhimõtteliselt kappab ringi mööda mingit no sellele kanalile ma ei ole varem sattunud küll . see on nagu , minu arust see on nagu nii jabur , aga see on nii hea . ja noh , ta sai ju mingi kurat , see on ikka põhjatu toru , mis seal kõik sees on . tema kõige vaadatum video on video , kus ta põhimõtteliselt joob viina ja siis see tundub rahvale korda minema . jah , ja läheb ujuma mingisse jäävanni , mis on mingi hästi vana ja ta peksis selle jää seal enda kirvega katki , põhimõtteliselt ta lihtsalt ujub seal ja aeleb 95 miljon vaatamist . 95 miljon ? miljon va- , jah . no see on nagu 6-0 . Jesus Christ . ma võib-olla isegi saan 95 miljonit vaatamist . Ma ei tea , kas sa laseb näidata seda , aga jaa , seda laseb . 52 sekundit pikk video . ja see on siis 95 miljonit vaatamist , jah ? mhmh .
ja ütleme , peaks kuulajatele siis ütlema ka , et see video on , mis on siis Apetor ja First Snow või ? jah . First Snow 4 , nii et ma tunda , sellele kanalile sattusin mina esimest korda ja see on päris minu arust olid nagu hästi vinged videod ja sellepärast mulle meeldis , et ta oli nii siuke haruldane , et mitte kedagi teist ei ole , kes niimoodi aga need suurusjärgud 95 miljonit , ega ma saan aru , et see ei ole ka mingi absoluutne tippmark , see oli siis need segasem sats või see no 95 miljonit on päris hea on ikka juba seal , jah ? no Youtube'i vaata okay, on no, väga hea . oi , no tegelikult jaa . kuna tavaliselt saavad mingi no muusikavideod saavad mingi 100 miljonit . ei no okei okay, , nüüd juba rohkem , aga vanasti said ja vanasti said muusikavideod ju 95 miljonit vaatamist . nii et sa väidad , et see Apetor on seal siis üsna ikkagi selle kogu selle no, ütleme, üsna tipu lähedal no, siis ikkagi A-liiga igal juhul , jah ? või no mitte , no mitte päris , selles suhtes , et noh , et tal on videod , mis said hästi palju vaatamisi , aga ma ei ütleks , et ta on niisugune nagu hästi tuntud . ja kuna ta tavaliselt need tuntumad , noh , nad teevad äri nagu Youtube'i pealt , aga ja. Ta ilmselt ta tegi seda , mida ta tahtis vaata . tal oli lihtsalt see , et ta filmis mingi rumalad klipid ja siis ma mäletan , et ta rääkis , et seda editis enda telefonis mingi suvakas äpina kokku kõik . lihtsalt niimoodi . ja kaua ta möllas siis , nüüd suri hiljuti siis , jah ? jah , no see oli , minu arust see oli , oota , see oli äkki 25. november või , midagi sellist . nii et ta suri siis üsna siin või hukkus siis üsna hiljuti ja toimetas mingi kümmekond , ta on , seda on Vikipeedias tõenäoliselt ka ma kohe ütlen , mida ta esimese video tegi . 15 aastat tagasi . aa , 15 aastat tagasi , jah . mitu sellel on ? 401 000 . 401 000 . okei , aga vaatame siis YouTube , TikTok , Instagram , mis veel on meil , kus te , mis vääriks nagu mainimist , mida silma peal hoiate ja mis tundub Snapchat . jaa , aga Snapchatis on see , et noh , seal on ainult sõbrad põhimõtteliselt . no see on jah , see on pigem nagu suhtlemiseks . jaa , see on suhtlemiseks . see ei ole üldse niisugune meedia võib-olla . aga samas seal on ka niisugused mingi story'd või noh , jah , story'd , kus mingid inimesed panevad üles ka , kus on mingid , veits mingit infot . aga see on pigem ka mingi Tallinna mingi noorte asjade kohta . noh , mingid tahad , kus seal midagi juhtus . kas see on midagi siis nagu ütleme , Facebookis on mingi Messenger ja niisugune yeah, jaa , umbes , aga lihtsalt sinna kanti , jah ? jah , täpselt , sa lihtsalt saadad omal nagu pildi , teed pildi ja siis saadad , no ka aga see on lihtsalt see , et see jääb mõne natukeseks ajaks jääb endale üles , eks ? jaa , veits . Facebooki kasutate ? Mul on olemas , aga ma ei kasuta , jah . nii palju , kui ma seda kasutan , ma poogin neid teisi inimesi . torkad ? ja see on selles suhtes , põhimõtteliselt on kõik lihtsalt see , et sa lähed kellegi profiilile ja siis sa nii-öelda torkad kedagi või põksad vist . põksad . ja siis teisele inimesele tuleb teade , et näe , see inimene põksas sind . ja siis sa saad mul on ka niisugune , see oli sõnum tulnud , ma ei oska sellega midagi peale hakata , mis ma , kuidas peaks käituma sellisel juhul . põksa tagasi . ja siis sa saad vastu põksad . ja siis seal näitab pärast aed , et mitu korda vist keda on põksatud . ja kui palju sul oli minust päris palju teha . kes meil praegu põksamise edetabelit juhib seal YouTube'is ? seda , kas me selle statistika saame kätte ? ei , Facebookis . mis ma ütlesin , YouTube või ? Facebook , ma mõtlesin Facebook . No see ei ole ilmselt siukene mingi asi , kus mingi ja mingi vaadatakse , no see eriti , tähendab , selle nagu põhimõte ilmselt ongi see , et kui sa pole mingi inimesega mingi kaua suhelnud või midagi , mingi põksad teda ja siis põhimõtteliselt ta näitab , et aa , et jaa , et nagu sa oled olemas . ja siis võib-olla sealt tuleb mingi suhtlus , vaata . ilmselt see on selle põhimõte . aga lihtsalt noh , see on lihtsalt nii loll nagu ära kasutada seda . minul on kõige suurem praegu 29 põksamist nagu edasi-tagasi . aga ma olen kuulnud , et osad on 1000 . jaa , mingi 4000 põksamist . jah , no see on ka jabur , aga no ei , aga see ongi , no see pole seda , et mingid inimesed , noh , see pole sama , mis , et inimesed on nii palju vaadanud mingi 4000 korda , see on lihtsalt , et sa oled 4000 korda vajutanud ühte sama nuppu mingi koos oma sõbraga . mingi seda , et edasi-tagasi . et noh , ma ei tea , see on selles suhtes ka ju isegi jabur . aga ma ei tea , noh , Facebookis ka , no peamiselt on , me kasutame Messengeri ka . ahah , aga Messengeri kasutate , jah ? nojah , aga see on ka , noh , Messenger on ainult suhtluseks , vaata . aga Facebookis no, Snapchat on ikkagi midagi rohkemat natuke kui suhtlus . no seal nüüd on , kuna TikTok vaata oli nii edukas , siis siis igale poole on ka pandud sarnased need , vaata TikTok oli see nagu aga TikTok ongi nagu selline viimane suurem edulugu siis selles vallas , jah ? no jaa , see on ja teised äpid on nagu üritanud järgi teha seda , et noh , et sa kerid , vaata , siis tuleb uus video ,
Aga noh, neil ei lähe nii hästi, siis neil on vaata teine põhimõte, see on, mm-hmm. kõik saavad aru, et nad lihtsalt tahavad nagu TikToki seda ideega saada nagu. Aga Twitter? Null täitsa? Vahest. Mul vahepeal oli see, aga mul väga ei... ei, noh, lihtsalt mul väga nagu ei haakunud see ja ma, nii palju kui ma olen kuulnud, siis see on hästi siuke nõme keskkond osadele, nii et ma, noh, ma olen isegi aktiivne sellest, ma kustutasin seda teiest ära. Mm-hmm. Mul on see alles, aga no, ma eriti ei, nagu ei jälgi seal kedagi nii, et seal ilmselt see on siuke Delfi siuke moodi, kui mm-hmm. sa, kui sa jälgid nagu õiged vaata inimesi. Et, mm-hmm. Kuna sul tuleb ka ette, noh, Delfis, kui sa jälgid, kui sul on Delfi app on ju, siis sul tuleb ka juurde, et see mingi Narva maantel, ja siis Twitterile tuleb vahest ka võibolla, et mingi nagu uudis, mingi näiteks mingi poliitika kohtaga. Ja, ja. Aga noh, selleks sa pead nagu jälgima neid asju, millest sa nagu tahad saada vaata mm-hmm. Infot. Nii et. No mul on praegu 6 asja kirjas, YouTube, TikTok, Instagram, Snapchat, mm-hmm. Facebook, Twitter, mis veel võiks olla siin, mis teil, mis võiks siin olla selles nime? Tuvipost. Tugipost? Ei, tuvipost. Tuvipost. Ja, tuvipost. Mis tuu on? See on nagu, üks on veel, WhatsApp on ka. WhatsApp. Ja, aga no see vist, seda... Tuvipost on mingi reaalne asi, sa ei... Ei, tegelikult ei ole. Puhud mul ambasse praegu. Natuke, jah. Aga tegelikult, ma olen mõelnud selle peale, ma tahaks väga tuviposti kellelegi. Mis moodi sa teeksid selle? Mis? Mis moodi sa teeksid selle? No ilmselt võtan mingi... Oh, tegelikult, see on päris hea, et ma võtan mingi tuvi. Näiteks ostan mingi tuvi. Ja siis ma panen... Ai, kas see on see, et ta mingi läheb koju tagasi või? Et ta transportitakse kuskile ja siis ta mingi... Jah, see on see tuvide koju, seal lendab, see on üks Sheldrake üks uurimisal või see, millel vastu nuvipokku on just see sama tuvide. No see küsimus, et kuidas nad selle kodu teile leiavad, et see... Ja, no, okei, okay, no üldiselt ma pole seda eriti läbi meenud, aga lihtsalt tuvipost tundub huvitav. Tuvipost tundub... Ja mõtle, kui sa pühendad terve oma elu sellele, et sa ainult suhtled tuviposti teel. Me ei saa teed mingi terve ülisükse suure süsteemi, kus sa saadavad inimesed lihtsalt... No teised inimesed saavad tulla ja saadavad tuvidega kirju. Internet läheb maha. Ja siis... Ja tegelikult see oleks hea mingi ärivõimalus. Ja siis sa miljonäreks, et sellepärast, et sul on mingi paar tuvi. Jaa, et sul ongi mingi mõned tuvid, on ju. Peavad olema pädevad tuvid. Näega pädevad tuvid. Ja siis sul on mingi mõned tuvid, on ju. Ja siis oledki, et noh, siuke... ka mingi turisti värk äkki mingi. Näiteks oletame, selleks naljakas, kui see teed mingi oma firma, kus sa saad tead, et tahad kellelegi kirja saata, on jah, tuvi võib kohal. Mm. Ja siis sul lähebki nii ja siis lõpuks mingi kõik turistid tulevadki vaata sinu juurde. Siis oleks päris huvitav äri see värk. No kui see muidugi töötaks, ma usun, et see eriti töötab. Aga jah, ma tean, minu meelest mõnedes mingi, ka mingi riikides sa saad kuskil mingi kohtasesse minna, kus on ka mingi rääs, et saad tuviposti saata kellelegi. Või siis, et sulle mingi tuuakse tuviposti, aga see on ka, igatahes, jah. Tundub olevat perspektiivne majandusharu. Nii, ma tõmban selle joone alla. See on natuke teemast, ma mõtlesin, aga kui sa rääkisid ärist, ja, ja siis mul tuli meelde nagu, et The Office on enam vähem niimoodi tehtud, et noh, et keegi avata nagu filmib, et see on enam vähem nagu siuke... Käsikameraga, eks ole? Jah, et see on nagu... Seda on nii palju, ma tean, nii palju ma näin seda. Tõsielu, veits nagu tõsielu moodi. Sa mõtlesid, et noh, et kas siis saaks teha enam vähem niimoodi, et võtad mingi firma ja mingi suvaka, ja siis hakkad tegema enam vähem samasugust värki nagu The Office teeb, ja aga see on noh, kõik on nagu näitlejad, aga see on nagu teestled, et nad kõik nagu tegelikult on nagu mingi töötajad. Ja siis kui see läheb populaarseks, siis nii-öelda see sinu nagu päris äri saab nii palju nagu populaarsust, et see nagu täiega nii-öelda viib üles või mingid... Ja kas ma mõtlesin, et kui sul on mingi äri, on ju? Mm-hmm. Näiteks oma äri, oletame, et sa oled mingi alvast, on ju? Ja siis sa hakkad mingi film, teed mingi seal sarja, on ju? Ja siis kõik sul tahad, nagu, kus see mingi toimub või mingi tahad, mis äri, mis nagu seal toimub? Ja nagu tahad, see äri. Ja siis sa nagu nimi läheb vaata nagu laialt vist levib. Mm-hmm. Ja siis niimoodi tuleb klient. No ma kujutan, kui The Office on see firma, mis neil nagu oleks päris. Mm-hmm. Siis oleks tipp firma enda niimoodi alas. Ilmselt. Mm-hmm. Siis nad mainivad päris palju seda nime. Nad hakkasid pihta juba, millal? See on ikka olnud meiega ka juba 10 aastat vähemalt The Office või?
minu arust see oli mingi 2000 algus juba. See oli, kui ma ütlen, 10 aastat vähemalt on see. Ei, no jah, kindlasti. Ja sama kaua kui teie. Isegi rohkem. Isegi rohkem, jah. No. See on üks asja on ka huvitav, et no see on siuke lihtsalt mainin, et me oleme noh, mingi 15-16 on ju. Aga me teame nii palju nagu no see on Monty Python vaata, et me teame nagu nii nagu varasemaid asju. Ja see on tänu sotsiaalmeedia, no tänu Netflix absoluutselt, Netflix, YouTube, eks. Ja see on noh, see on ka noh, ma avatan pigem sotsiaalmeediat kui siuke, see on ikka kahtlane. No, ma ikka kasutan seda, aga see on sellest ütles, et no et vaata, see on väga palju miinuseid ja väga palju plusse, on ju. Aga räägime mõlemast. Okei, no võtame sotsiaalmeedia plussid ja miinused, tooge mõlemad. Minu arust üks nagu suuremaid plusse on see, et sa saad kohtuda inimestega, kellega sa elu sees muidu kohta. Sa võid rääkida inimesega, kes elab USA's, Austraalias, isegi noh, kas või nii lähed kui Rakvere, on ju. No, et see ongi nagu, see teeb nagu nii palju lihtsamaks seda, on ju. Et sa võid kohtuda enda parima sõbraga, kes elab kuskil teisel pool Eestit, on ju. Aga noh, kui seda ei oleks, siis see peaks olema mingi väga mega suur juhus, et ta üldse nagu kokku osatuks. Nii, esimene kirjas. Saab kohtuda inimestega, kellega muidu ei kohtuks, tundub väga mõistlik mõte. Nii, panna siis ka. Plussid. No, kiire info vahetus, noh, üldse. No mingi, sõprad vahele ja üldse. Ja siis ma arvan, et avaldab silmaringi ka, nii. Silmaring, see info ja kõik. Ja, oota, mis ma rääksingi? No see silmarang läheks nagu selle, et saad kohtuda inimestega, kelle muidu kohtuks. No jah. No, ma räägin nagu näiteks mingi... Põhiliselt ongi kõik see info ja... Kiire infovahetus, kolmas on lahtine, mis võiks siia veel mõtta niimoodi. Paneme lihtsalt... Ei. Ma arvan, et väga palju mingi... Kuidas ma ütlen seda, et nagu väga palju... No, äkki sa saad... Samamoodi kui seda, et me teame nagu Monty Pythonit, on ju. Võibolla sa saad kasutada sotsiaalmeediat enda äri edendamises ka. Aha, ja et see on nagu... Sotsiaalmeedia võib ka osa äri. Just teha, et Monty Python, jah, et kuidas seda seal nõudab olevat, et tänu sellele te teate. Te teate Monty Pythonist tänu YouTube'ile, võib vist nii öelda. Või ei vä? Kuidas? YouTube, Netflix. Ma kuulsin sõbralt. Noh, tegelikult ei ole seotud sotsiaalmeediaga. Aga samas, kui seda Monty Python kuskil poleks üle olnud, siis sa ei oleks... No, ei kindlasti. Samas ma ei tea, kus tema kuulis. Okei, aga paneme ja jätame selle kolmanda lahti miinused. Okei. Miinused. Ma arvan, et hästi palju kasutatakse ära noori. Või kas just kasutatakse ära? Ma ütlen, mingi lollid inimest ära kasutame, ütlema nii. Ma arvan, et see on siuke võlts maailmaine, et see on, mis noortele kindlasti mõjub hästi halvasti. Sest noored arvavad, et see on nagu päris. Jah. Nii et. Aha, ma mõtlen, et võibolla me nagu sündisime täpselt selle ajal, et me nagu jõudsime sellest nagu ette. Vaata, et see... Et see ei võtnud nagu meid nagu siin olla, nii? Aga kas te tahate öelda praegu seda, et teie mälu ulatub mingil määral sotsiaalmeedia eelsesse aega, või? Jah. Aha. Ma ei... Kuna sotsiaalmeedia... Ja, kuidas me sotsiaalmeedia täpselt meenutama, aga vähemalt... Noh, ma ajatan, et... Kuna ma tean, noh... Aga see on huvitav koht, katsume see enne. Noh, vähemalt nii palju kui ma ajatan, siis sotsiaalmeedia ei mõjutanud minu elu kuni mingi, ma arvan, mingi 5. klassini või 6. klassini. No, 5. ja 6. klassini? Umbes, ma arvan. Oh my god. No, mul oli see varem, mul oli see kindlasti varem. Noh, siis mul oligi lihtsalt see umbes nagu... siis noh, et... Ma lihtsalt nagu vaatasin ka asju, noh, videoid ja mingi lolle pilte, nii. Ja tegin lolle pilte. Aga, noh, võibolla, noh, peale seda võibolla vaikselt nagu mind hakkas nii-öelda nagu, ma hakkasin nagu nägema teisi inimesi ja see võibolla hakkas nagu kas või hästi sellised vaikselt nagu mind nagu mõjutama ja nii-öelda kuidagi mind panema tegema asju, mida ma muidu kindlasti ei teeks. Okei, noh, ongi, et see üks miinus on, et see mõjutab, aga noh, tegelikult või, noh, okei, ülemine, et see nagu halvalt mõjutab, ilmselt, ja noh, muidugi, samamoodi, et see on hästi palju kasulike infot, aga see on väga palju vale infot ka, ja siis, ma tassin midagi enne öelda ka. Näe.
aa, no, see võib ilmselt olla see, et üli palju nagu andmeid saab vaata. Mm-hmm. Terve see kõik see, kunagi me ei tea, nagu, mis nendega tehtud tehakse. No see on ikka see, jah, et kõik on käe, et kui ikka millegi vastu on huvi, siis on see võimalik sealt, midagi sealt ikkagi tuleb. No ei, no ma mõtlesin seda, et nagu meie anded, vaata. Kas info võib olla ka miinus? No, vale informatsioone või see. No. Siis, jah, ja see, et nagu meie andmed on nagu seal mingi netis. Ja siis me kunagi ei tea. Jah. Mm-hmm. No aga kena, me oleme siin nüüd tund 45 on juba läinud nii kui juhti, et me peaksid võtma veerand tunniga kuidagi selle asja, kuidagi selle jutu nüüd juhtima sadamasse. Et me alustasime siis Monty Pythonist ja hea oleks see lugu nüüd tõmmata jälle sinna Monty Pythoni juurde tagasi. Ja ma ei tea, miks mul... Erik Aidel tuleb teil ju ette, eks ole? Yeah. See on samas raamatus ta kirjutab, kuidas... Ma olen temast jäänud, no, on kõige elulood seal, nendel, aga temaga oli niimoodi, et ta isa oli sõdis, no see teine maailmasõda oli siis. Aidel on sündinud. Üks või aga sellist, nad on seal kuskilt. Ja isa oli vaikse ookeane seal sõjatandril. Ja tuli sealt elusana tagasi. Ja siis sadamas koju hääletades sattus autoõnnetusse. Ja uhkus autoõnnetuses teel sadamas koju. Ja noh, muidugi sellega läks ema kadus täiesti pildilt selle peale. Et vanaema teda seal kasvatas. Ja seal on jah, see üks lause, mis ta sellest ütles, et ma õppisin poistekampades hakkama saama. Ja mul tundub, et mulle kangutakski siin seda asja. Mul tundub, et see nali ja huumor need ikkagi aitavad kuidagi kollektiivides kambas niimoodi hakkama saama, et võibolla olekski see viimane peatükk, mille ma siin lahti teeksin. No naljadega ongi see, et sa no jah, et no, kuna inimesed hakkavad naerma vaata ja kui sa naerad mingi inimeste koos, kui sa räägid mingi nalja, siis ka sa nagu ühendab inimesi. Mm-hmm. Ma vaatan, kas ma leian ülesse selle korraks, selle koha isegi see. Ma arvan, et ma sealt võtsin selle. Ma meeles, aga ütleme, mida ma olen, kui ei oleks huumoritega mingi sarkasmi. Jah. See oleks ikka kaunis igav. Kesine lugu oleks küll kui... Kole maailm. Väga kole. Ja Michael Palin. Nii. Minu mõelest oli see lause midagi sellise, et ma õppisin. Jaks, kus ta kirjeldab seda. No võt, näe, siin on ta siis noor Erik Aidel. Siin on ta isaga veel. Ja... Ja midagi sellist jah, et ma õppisin poistekampades hakkama saama ja olema võimusuhtes terav pilav ja õnnestav oli vist midagi selline. Et noh, selgelt neid siukene, kui sa Monty Pythonit vaadata, siis selline ühiskonna kriitiline ja siuke terav noot on neil sees ja kui me täna rääkisime siin sellest, et võibolla nüüd praegusel hetkel ei saaks YouTube ei laseks neid läbigi, et siis on see on kindlasti ka üks... Üks aspekt nende puhul. Aga ma ei tea, kes teie lemmikud sellest satsist on? Teil on nimed lähevad nagu teha kokkumata nagu oleks. Yeah. Et kes teile endale on seal niimoodi? Ma vaatan üle. Mul see Michael Palin meeldub. Michael Palin gift on, jah. Mulle ka... Mulle võib see Chapman on ka vähe. Chapman on gift. See, kuidas Michael Palin teeb neid hullu silmi, see on Eesti. Aa, jah, kus ta... Jah, see on tege. Ma ütlen, kas ta seda... Jah, täpselt, see need silmad, jah. Ma mäletan see, kui ma ütlen, kas teil see sketch tuleb meelde. Ja ma ütlen see, et tänapäeva kontekstis on see lihtsalt niivõrd läbinägelik. Ja nad tegid seda 70 aastate alguses. Kus vaata, kus hakkab, ma täpselt ei mäleta, aga seal
hakkab hamster surema vist või on juba surnud või? Ja siis on, noh, mis siis teha sellisel puhul, kui hamster hakkab surema, et tuleb ju helistada ta tuletõrjesse. Ja siis ta üritab seal, noh, siis sa võtab see, noh, okei, ei ole mobiiltelefon, võtta on see suur toru, eks. Ja siis hakkab see pihta tuletõrjes helistamine, et yes, no, yes, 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 no, 46. Ja siis käistab see jura lõpmata see. Ja siis lõpuks ta saab selle, saab läbi, näitab seda tuletõrje brigaadi seal niimoodi, need koovad sukka. Ja saavad lõpuks, saab läbi ja Michael Bennett võtab siis selle toru pärast kogu seda kadalippu. Ja John Cleese mängis siis seda, kelle see Amstel hakkab surema ja see küsib, John Cleese küsib, is this fire brigade? No, wrong number. Teeb oma need, noh, täiesti need, noh, see, oh my God, see, yeah. Siis paneb toru ära selle, midagi, võibolla läks palju edagi, see, no, wrong number. Et see kuidagi, jah, võt see, see sketch tuli mul täna see, kuidagi minu, sinna on see, kuhu minu jaoks see mõte täna siin kuidagi nagu tiirus, et võtame teid ka veel lõpuks oleme siin nüüd ligi kaks tundi juttu ajanud, et tuletage veel teie ka kumbki enda poolt mõni selline sketch või katkend filmist ja siis tõmame joon alla ja lähme lahkuva veel suuremate sõpradena kui me enne olimegi. Ma ei tea, aga ma väga nagu ma vaatan siin hästi nagu väikseid osasi. No aga ta räägi täpselt sellest, mis meelde tuleb. Mul tuli lihtsalt selle vestluse lõpuks miski pärast kogu selle, ma ei tea, siis oli mingi põhjus, miks see meelde tuli. Või noh, ma ei tea, kas ma midagi piisalt hästi meelde, et nemad ei midagi nagu põhjalikku öelda, et aga ütle, mis tuleb, ja ega ei pea ka selles mõttes, et aga ta see jänn vahepeal ise midagi. No mul see Michael Ellis episood ongi kõige parem. See siber kaga, jah? Jah, jah. Kuule, huvitas seda, ma pean selle üle vaata. No, ikka lendav tsirkus peab see olema. Jah, jah. No see oli päris hea osa ja tänab. Aga minu arust neil on hästi lahedad need sissejuhatused. Aa, jah, ma tahtsin enne seda öelda ka, et nende see nagu see art style. Mingi... Ja no mida Derek Gilliam tegi, eks? Ja et ma tahtsin ka seda öelda, et see on ka nii huvi. Kuna ma tean, et Holy Grailis oli ka vahepeal see, et läksid mingi koopasse. See lihtsalt lõpupoole. Ka nad mingi rüdleksid mingi koopasse, mingi, et seda leidi, seda Graili on ju. Ja siis seal oli mingi võtta koleti, siis näitas, kuidas mingi jooksid eest ära ja siis ma ei tea, jah. No, ja inge... see oli neil see animatsioon ja kõik oli seal siis. See animatsioon on nii hea. Kõik need pildid on ka nii sellised lahedad jaburud. Ja mulle vähemalt teiega meeldib see, kõik, noh, seal on kuidas tulevad varvastest, tulevad mis iganes välja ja mingi pea läheb lahti ja tuleb mingi rong. Vaata, nad kujutavad mingi vahepeal ka nendes mingi tuntuid neid. Inimese vaata. Ja siis see on ka väga, siis mingi, ja tulebki mingi tuntud inimeselt mingi jalg välja peast. Mul tuli... Seal on mingi Salvador Dalilik touch on seal. No see sürrealism ja kõik see on ju kõik üks, isegi üks sõna selle kogu selle jaoks. Aga see oleks võibolla hea asi, kuidas lõpetada, et sürrealism. Mis tuu on? Teie arvate sellegi, et ei ole vaja õpiku. Kuidas teie sellest sõnast aru saate? Mul on alati pigem sõna sürr. Jah, no jah, see on lühend sellest. No jah, ma tean, aga... Aga mis on sürr siis? Midagi väga sellist uskumatut või siuke naeruväärset. Uskumatu naeru, ta peab mingi nihe, mina öeldakse, et see on mingi nihestatus peab olema, eks ole? Mina vähe, et kui mina kuulen sõna, noh, mu ema ütleb hästi palju sürr. Ja kui mina seda kuulen, siis mul läheb kohe siuke, et noh, ongi uskumatu või naeruväärne või noh, kuidagi niimoodi. Ja see on siuke nagu ebatavaline. Mul tuli siuke meeld, et noh, kui ma mõtlen Monty Pythoni peale, siis ma tasingi peale teada, et nagu sürr ja nagu geniaalsus. See, kuidas nad kõik selle... Kui sa lähed osal, jah, kui on hästi tehtud muidugi see... Ja, aga sürr ongi siuke... See on nii... kui sa hakkad selle põhi... Noh, kui sa ütled niisama sürr, siis see on jää mingi jaburus. Aga kui sa hakkad selle peale mõtlema, siis see on nagu huvitav. Nagu minu jaoks. Avab mingi nurga, mille ajalt kui ei vaata. No võt. Jah.
No aga kuulge, üks küsimus, kõige lõpuks nüüd, ma ei ole seda ammu küsinud, vahepeal ma küsisin seda. Et meil on siin sekk, noh, mis nüüd hakkab, hakkab juba täis saama 24 kuud seda tralli kõike siin. No 20 kuud on, et mis on teie jaoks kõige sellisem? See on võib-olla kõige olulisem asi, mida te viimase 20 kuu jooksul olete enda jaoks õppinud või hakanud aduma või et ma viitan siis sellele meie pandeemia maailmale, et eks meil kõigil on mingid omad järeldused sellest, aga mis teie jaoks on see vaatades? See on nüüd kõige viimane küsimus. No ma võin öelda ühte asja, et ma ei tea, kui palju see pandeemiaga on söötud, aga ma olen aru saanud, see läheb tegelikult kokku ka, et nagu mul on väga oluline nagu inimestega suhtlemine ja nalja tegemine. Mm-hmm. Et ma olen sellest aru saanud. Mm-hmm. Et kõik see, kõiki, mm-hmm. no, ka kui me vahepeal ei olnud mingi, ei saanud eriti kokku ja need asja, siis mm-hmm. ja nüüd viimati ka oli mingi sõbra sünnipäev, siis ma sain ka sealt aru, et, nagu, et nalja tegemine ja kõik see nagu naer ja see nagu inimestega suhtlemine on väga oluline nagu vähemalt minu jaoks. Ja seda ma nüüd olengi üritanud teiega, et jah, et see on mõelnud nagu üks olulisemaid asja. Paul on õppetund. No ma ei tea, no, mul no, väga palju ei ole muutunud nagu pandeemia pärast. Selles suhtes, et noh, vähemalt noh, mul isegi võibolla mu teistel pereliigetel on nagu rohkem, aga noh, mul ongi suhteliselt sama, et kui ma mõtlen, siis noh, nüüd see, ma mõtlen, see oli kaks aastat tagasi, oli kaks aastat tagasi umbes. No, ütleme märts 2020, noh, see on, 26 umbes. See on nagu nii imelik, no see aeg läks nagu nii nagu kiiresti. Et see on nagu imelik mõelda, et noh, aga noh, võibolla see pandeemia oli võibolla sõike veid sõike reaalsus kontroll, et nagu et tegelikult nagu noh, no, minust üks hästi oli et siis see oli siis, noh, oligi umbes nagu märtsis, siis oli nagu hästi oli sa räägid nüüd selle aasta märtsist või ei, nagu siis kui sa kohe algust jah, oli sõike veid nagu paanika ja siis oli niimoodi, et see oli võibolla mingi paar nädalat või kuu aega nagu pärast seda nii-öelda, kui see oli sõike nagu suur asja juba mm-hmm. Ja siis ma mäletan, ma kõndisin vanalinnas, või mitte vanalvaid kesklinnas. Mm-hmm. Ja nagu võibolla ma kujutsin seda ette, aga nagu õhk tundus nagu mitu korda värskem. Ja see oli nagu nii nagu ime. Ja nagu ma mäletan, et oli niisugune hästi palju asju. Nagu hästi, kuskilt oli niimoodi, et see oli kuskil seal Everesti juures, Kilimanjaro seal, noh, niimoodi. Et oli mingi, oli niimoodi, kuskil vastas, noh, mingi suht nagu eemal, aga nagu mingi küla või oli mingi küla nagu mäe peal ja esimest korda nagu mingi 30 aastas oli näha Mount Everestiselt. Ja kõik, mis oli vaja, oli mingi kuu aega, kus me veits vähem sõidame autodega ringi ja veits vähem saame mingi tööstus olla. No, tegelikult on see, et nii lihtne oleks kõik nagu meie probleemid nagu aknast välja visatakse. Mm-hmm. Et nagu et ma ei saa aru, kuidas nii paljud inimesed kus ei ole sest aru saanud, et, mm-hmm. et nagu midagi peaks muutuma. Mm-hmm. Et jah. No võtta, aga see on kena koht, kus tõmmata asjale joon olla, ongi peaga kaks tundi läinud, et aitäh Ruben Rahuaja, aitäh Jan-Martin Metsla, oli vahva teiega lobiseda. See oli väga äge. Rääkisime siis kaks tundi käimalukkav teema oli Monty Python, aga nagu ikka jutt. Liikus uuduuris Pauguuri ja seal tagasi. See on mingi tuvipostist. Tuvipostist ja mis selle oli selle Norra härra nimi? Apetor. Seda vaadate 95 miljonit korda enne, kui ta sinna hea auku lõpult ära kadus. Mm. Aga ju see oli siis tema elu ja ei tea, mis müüti tema meile siin mängis. Aga siis suur tänu teile veel kord ja aitäh Kaiele puldis. Aitäh Kaie. Kõigile, kes on teinud selle saate võimalikuks ja aitäh kõigile, kes te meid ikkagi edasi kuulate ja soovime teil. See on tõenäoliselt siis selle ja viimane saade, et oho. Ja,
et soovime teile siis ilusat jõuluaega ja järgmiste rõõmsate kordadeni. Veel kord aitäh teile. Aitäh teile. Tehtud.